Malibonge igama lakho elingcwele. Ingoma 259. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu ezulwini, ndibone khona abangcwele bevuya enkosini. Thi ukugqibela makadunyiswe umkhokheli ngalo mzekelo wakhe, kungasweleki umlandeli emkhondweni wakhe. Utata sikhokhele ngomthandazo. Ezulwini ndibone khona abangcwele bevuya enkosini, bevuya, bevuya, bevuya enkosini, okuya babe semhlabeni belila inyembezi, babandezelwa zezilingo umlingi engaphezi, umlingi, umlingi, umlingi engaphezi, ndibona sebezoyisile ndabuza kunga nina kungaye batsho obefile owaye fela thina, owaye, owaye, owaye fela babona inyathelo libheka ebumini, bamba emkhondweni wakhe, baphumla ezulwini, baphumla, baphumla, baphumla ezungosini, makadunyiswe umkhokheli ngalo mzekelo wakhe, kungasweleki umlandeli wasekhonweni wakhe, wase ndweni wakhe. Masithandaze. Egameni loYise, egameni loNyana, nasegameni loMoya Ingcwele, amen. Thixo odume ngokulunga, ekuseni nje Thixo siza phambi kwakho ngokuzithoba. Siyavuma Thixo uba nguThixo wethu, umdali wethu, onceba yakhe ingaphele ndawo. Siyakumema Yehova emkhosi ngegama elihlele iNkosi enguYesu Kristu uba ungene nathi kule nkonzo. Xa sizawuva amazwi entuthuzelo, xa siza kusherisha amazwi empilo ngobawo wethu, siyakumema ke Thixo ngokuthemba, sisazi into yoba wena unguThixo ongaxakwa nto. Thoba inceba yakho Thixo, qabazi oli yakho kula manxeba singakwaziyo thina ukuwapholisa. Ulithemba lethu, ngamandla ethu. Zonke izinto Thixo sizicela, sizibonga, sizibulela ngayo uKristu Nkosi yethu, amen. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho. Ngoba nathi sixolela Masifanele itulo elileseshwayo mamkhosi asifundele. Sondela marharha. Indumiso yamashumi 90 kumaculo asewisile is page 286. Nkosi, waba likhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana, zingekazalwa iintaba, ungekadali umhlaba nelizwe, kwangonaphakade kude kube ngunaphakade, wena unguThixo. Uyamguqulela entshabalalweni umntu, uthi, buyelani bonyana babantu, ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo, Nanjengomlindo ebusuku uyabakhukulisa, banjengobuthongo kusasa, banjengengca ehlumayo kusasa, iyatyatyamba ibune, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho, siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Iinkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlule emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali. Imihla yeminyaka yethu yiminyaka ema-70, naxa ithi ngenxa yokomelela ibe yiminyaka ema-80. Amandla ayo abubunzima nobubi noko, ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke. Ngubani owazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho? Sazise ukubala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Buya, Yehova, koba kade kangakanani na uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho? Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise njengokwemihla wabusibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Makubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho, nobungcwalisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uwuqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uwuqinise. Udumiso kuyise nakuye uNyana nakuye Engcwele, njengoba kunjalo ekuqalekeni, kunjalo kunje kuya kumana kubanjalo kude kube kunaphakade. Amen. Masifumane isifundo sokuqala emva kwale ndumiso kwabaseThesalonika, isahluko sesine, baseThesalonika bokuqala isahluko sesine, ivesi ye-13 ukuya kwe-18. Ke kaloku andithandi ukuba ningazi, bazalwane, mayelana nabalele ukufa, kuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona. Kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa wabuya wavuka, kwangokunjalo naye uThixo weza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye. Kuba oku siyakutsho ngelizwi leNkosi ukuthi thina babudlayo ubomi bawuba besekho ekufikeni kweNkosi, asisayi kubaphangela abalele ukufa. Ngokuba iNkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini nendanduluko, inelizwi lesiphatha zithunywa, inexilongo likaThixo, baze abafele kuKristu bavuke kuqala. Sanduleke thina abadla bazaseleyo siqhulelwe emafini kwakunye nabo, siye kuyikhawulela iNkosi esibhakabhakeni, size ngokunjalo sihlale sihleli ndawonye neNkosi. Ngako ke oko thuthuzelanani ngalamazwi. Lilizwi likaThixo iNkosi libuse ngoku nangonaphakade. Amen. Sawuqala ke iprogram ngoku. Sikhawulezile. Bendicimba uzawundinceda utata uMnywabe, andimboni ngoku. Khanitsho ke ingoma utata uMnywabe asiqhubele iprogram. Phezu komhlaba zizizwe ngezizwe, apho intetha zahluka-hlukayo, apho maninza Masikwenziwayo enguwe onokuphilisa Yesu enguwe onokusindisa sesithembele kwawakho amandla sesibambile esakho isandla wena wafela aboni bomhlaba wena wazisa izizwe indaba yiba nodumo kumazwe ngamazwe yiba nodumo kwizizwe ngezizwe. Manibulise ku rules of the game. The game, rules zayo. Sizaqala i-bathrooms, I think abantu bazivulile nabaphandle. Apha eziflexini. Awuhlali. Okwesibini, kunengoma yakho. Sicela uphakame ngayo. Kwenza basikhathi silapha. Uphinde uthi hayi nengoma yami konke amaxesha sisicima ifowuni wethu nanka singenakwazi usifaka ku-silent. Please siyacela ngoba iyathanda uphazamisa ifowuni. Isithethi sincedise ke bethuna siyithethe yonke kodwa within ixesha elimbalwa. Phambi kuba ezulwini ke sizawucela into yoba sifundelwe imbali yobomi bukaBawudlali uDr. C.O. Wayakho. Sinendlela ke esizawulindiswa ngayo umntu osidlalela le piyano yethu uzawusincedisa xa uzawufundwa i-obituary. Ifemeli, izihlobo nezalamane zikaMdlala. Ndinikwe le task yoba ndifunde obituary katata. I think for the past 2 years bendingumntu obemane siya phaa kuye, ndimvizithela every Sunday mhlawumbi. Xa ndifika phaa kuye ke ndizombiza, "Tatu," aphendula athi, "Nkosi." Ndithi, "Eyi, injani impilo?" Athi, "Eyi, anabile amathunzi, siyagoduka ngoku." So for the past 2 years oko ndisiva ethethe olo hlobo, but apha entethweni yakhe ke uzondibuza ke uba kwenzeka ntoni ebomini bam, obakhe, but ke obam ubomi ke uzothatha about 5 minutes. The remainder of the time, oh, enye into, funeka xa usiya kuyo funeka uye utyile ke, uhluthi, because uzokuqala ekuqaleni isitori saMandlane wonke, then after that abalise ngecawe yakhe, bonke amagosa ayekade lapha noba icawe yakhula kanjani. Then afternoon xa esefunda amaphepha akhe uzokubalisela ngepolitics ke. So besi nalo relationship injalo ke mna naye. I remember last week, I think bekukhona iburial omnye utata omncinci wethu, uSir Ralph. So bebevana kakhulu ke. I'm just mentioning this in passing, but i-obituary sezofika kuyo, ningahlupheki. So ndifuna just to lighten the mood. USir Ralph notata bebevana kakhulu ke. He was like, "Ningabe nihlala phansi xa sefunda obituary, ndizocela niphakame." USir Ralph ke notata bebevana kakhulu. He was like my second father to me. May his soul rest in peace, and sikhule sonke with ifamily yakhe nabantwana bakhe, mhlawumbi holidays mane siya ngapha nangapha. And the thing ebeba benza mhlawumbi bavane, or the common factor, was the love of ifamily and the love of education. So in all steps zobomi bam, if let's say utata mhlawumbi has got family or mhlawumbi work commitments, akekho, uye overseas, bendisazi uba uSir Ralph uzofika asithathe asise esikolweni and enze sure uba sihambe kakuhle. So yonke loo nto ihambe up until e-tertiary ke, whereby I think i-first visit yam naye so enrolla for istudy zam, ndandihamba nabo bobabini. So sahambe ekuseni, safika around about 10 ke phaya. Hayi ke, ndarejistarisha. After ndirejisterishile noba around about 10 11, bathi, "Hayi ke, ungakhuleka uhambe ngoku." Ababonanga noba ndihleli kweyiphi res okanye kwenzeke ntoni. Bathi, "Thatha iibhegi zakho, zibonele uba yithini ngobomi bakho usukela namhlanje." But into eyandimangazayo, njengoba bahamba ngo-12 midday, ndeva kuthiwa bafika midnight bobabini, but i-drive yaseDurban is about 5 hours, at the most ke 6 hours, bumdala kangakanani. So bathi ba, "Ah, no," babelahleka besithini ke. So this time ke ngoku ukhona omnye I think uJolo, uMr Mbenenge, ku-second trip. So into ibisenzeka ke, xa ndisiya bebendithatha, then mandibuye ngebhasi. So ngoJuni I think bahamba bathathu ke ngoku. So what would happen is that ke sizohamba gqithe iMount Frere, Kokstad. Kokstad indlela iba ntle ke, umntu alale. So ndilele ke. So this moment caba ndiphazamiswe sispeed hump esithile. So ndiva incoko yabo qha, bandiboni bona uba sendivukile ngoku. Athi omnye, andizutsho uba ngubani, mhlawumbi ukhona apha, athi, "Eyi, le ntwana tisha incedile ifunda apha eDurban, sitsho sabona abantu ngoku." Hayi ke, sihambe, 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 and kuyo yonke le nto ibisenzeka bekuba indlela bebendifundisa ngayo in terms of uba bazondi-educata. Batsho okay, funeka uziphathe kakuhle tertiary, nathi sasiziphatha ngohlobo oluthile. So those are the kind of trips that we enjoyed, mna nabo. And when I think back about indlela ebesikhula ngayo, those are the things I can capture uba he loved education, he loved the family, and he was always emphasizing uba masibe ngabantu abamanyene and asazanayo uba sisuka kweyiphi ifemeli. Ebezozimenshina zonke izindlu zefemeli ke bit by bit so that sikwazi kwazana. So that was the kind of father ebendinaye. So coming to i-obituary yakhe ke, singaphakama ke ngoku. Wycliffe Zwelibanzi Madodana was born in the lineage of the Yako family, Ondlane, Otutuse, Ontlokwane Banzani. He's the first son of Austin Carmichael Umendik and Amelia Nomsa Yako. Born at Qokolweni on the 3rd of August 1939 in a family of 10, and he was named after his grandfather, Wycliffe Like Yako, who was the son of Mbokoda, the firstborn son of Yako, who is the descendant of Dunakazi kaThembu. His father, Austin, was a minister of religion in the Methodist Church of South Africa, and the mother, a daughter of Reverend Alfred Mji, also a Methodist, who contributed to the church by writing hymns 145 and 308. His uncle, St. John Page Yako, was also a minister and a poet, after whom he has taken as a poet, praise singer, and an avid historian. He did his primary education at Qokolweni, and after his primary education, he attended Healdtown Institution, Fort Beaufort, completing his junior certificate at Shawbury Institution, Qumbu, because of the strike at Healdtown. He qualified as a teacher at Blythswood in Ngqamakhwe and taught for a short period and went back to school at St. John's College. At St. John's College, he became a head prefect, distinguishing himself in rugby, playing for Shooting Stars and tennis. That was where he got the name Teach, as he was a qualified teacher. As an educationist and avid reader, he registered with the University of South Africa and obtained his BCom in 1981. He served the government for more than 30 years, from 1963 up to 1996, initially serving as a clerk in the Department of Road and Publics, later between 1963 and to 1970. He then rose the ranks within the same department and served as an assistant accountant as from 1970 up to 1976, and later became the accountant between 1976 and 1982. Due to his distinguished excellence in accounting, he was assigned to be the Deputy Director General in the Department of Finance between 1982 and 1984. He was soon promoted to be the Director General within the Department of Finance from 1984 up to 1986. He reached the pinnacle of his career when he was appointed as the Auditor General of the former Transkei between 1986 and 1994, which term included mainly the period of the Military Council of Transkei, headed by retired Major General H.P. Holomisa, that commenced in 1987. Lastly, he served during the Government of National Unity as the acting Provincial Auditor General of the Eastern Cape Province between 1995 and 1996, when he retired at the age of 57, although he was later appointed to serve in the Audit Committee of the KST local municipality in 2005. Personally, he got married to Irene Nomalanga Mpotulo Bhelekazi in 1966, whom he affectionately called Ba or Langashe, and Umama kaVuyokazi, depending on his mood. Bhelekazi affectionately called him Fifi, which is a short form of Wycliffe, and he was his first and only. They lived in the same house or home that they were married into until their last days together. They were blessed with 4 children, 2 daughters, Vuyokazi Zulungiswa Mani, Mrs. Mani, Usisiwe Amanda Yako, and 2 sons, Unathi Ndumiso Yako and Chwayita Ongama Yako. As a devoted father and educationist, he ensured that all his children received the best education he can provide, to the extent that his eldest daughter took after him as an educationist, with his youngest daughter as a qualified accountant. His eldest son is an avid preacher, pursuing his own ministry and law degree. with his youngest son a qualified medical practitioner. His influence also rubbed to his granddaughter, who now works at the office of the Auditor General in Pretoria. He did not only provide education for his biological children, he also provided education and shelter to some of the children within his own immediate and extended family and beloved. As throughout the ages, we have often shared childhood memories in our home with many of our cousins from both our father's side and our mother's side, whom have gone on their individual paths as accomplished individuals and professionals. Spiritually, he was a devoted Christian and Methodist, taking after his parents and grandparents, Reverend Lennox Yako, Reverend St. John Page Yako, Reverend Austin Yako, as he served the Methodist Church with the deepest passion, love, and dedication as a founding member of several societies, preacher, administrator, and an elder. He has been instrumental in the growth of the Methodist Church, its organization, and most importantly, as an ambassador of the church in every podium he has stood on, especially his daily life. His greatest love of all, besides his dear wife, were his grandchildren and great-grandchildren, as throughout their lives, he was a devoted grandfather and an apple of their eye. Even on his last days, as he winced with pain, he never missed a moment to smile at them, hold them, and cherish them. He will be remembered by his big heart and assuming love for his family, his extended family, the community of Qokolweni, who affectionately praise him as Zanecebo. Irharha lomfo, udizadala bemkhwahlaza, uthambodala bemkhukhuza, ufafoludo, okwemibono impumelelo esizwe wayenayo. He is survived by his wife, Nomalanga Bhelekazi, whom all his achievement would not have been possible without her by his side, 3 brothers and 3 sisters, his 4 children, 11 grandchildren, and 2 great-grandchildren. One of Udabs who asked for me to read this poem. She's currently in America because she couldn't attend. I think Ntombi ka Tatomkhulu Dingane, uSisi Nonceba Yako. Ithi, don't grieve for me, for now I'm free. I'm following the path that God has chosen for me. I took his hand when I heard him call, and I turned my back and left it all. I could not stay another day to laugh, to love, to work or play. Tasks left undone must stay that way. I've now found peace at the end of the day. If my parting has left a void, then fill it with remembered joys. A friendship shared, a laugh, a kiss, be not burdened with times of sorrow. Look for the sunshine of tomorrow. My life's been full. I served much, good friends, good times, a loved one's touch. Perhaps my time seems all too brief. Don't lengthen your pain with undue grief. Lift up your heart and peace to thee. God wanted me now. He set me free. The world is a stage and men are actors. Ndlane, you have acted your part and accomplished your dreams. Although you could not stay another day to laugh, cry, love, work, or play with us, we cherish each moment you have graced us with your presence. Phumla ke Ndlane, Nomdimba, Ntlokwane Banzane, Malulu, Njingwa, Tutuse, uyohlala usezinhliziyweni zethu naphakade. Lusapho lukaTutuse, inyembezi zidalwe nomntu, zikhona ezexeshana, zikhona ezeminyaka. Uhlala usithi yonke into inexesha layo, ixesha leenyembezi zothando neenyembezi zonxunguphalo, kodwa ngamaxesha onke bulelani. Athi umfo kaMqhayi, le nto ingumntu ihlale ihlale ihambele, ifuduke futhi igoduke. Hamba tholo likaDunakazi, goduka ugqibile, ubudoda bufezile, nomlambo wokugcwala nemisingi yatyikiza. Unentsiba nje, ntinga ubhabhe okokhuzo, uye koyisemkhulu uthathe indawo yakho, kuba okwasemhlabeni ukufozile ngenkonzo engenachaphaza. Uze uthi usothi ngcu phambi kwamandlane nomdalo, uphumle, kuba olwakho ugqatso nedabi lobomi lwamagqorho namakroti ajongane notshaba ngqo. Osishiyele kona Kukuthi xa uBhelekazi esezinsizini nobomi bunxunguphele kunye nezulu lizongama, siguqe naye. Ze sithi xa sivula amehlo, intliziyo yakhe izale luvuyokazi, kuba siyazi bachwayitile babuziswe kwiindumiso zomdala. Athi amaWesile xa esilunganisa nentlalo yamaKrestu xa kunje, wena wasiqeqesha ngayo, wasingcwalisa ngayo. Lukhangele kuwe, lukhangele kuwe, vana eKalvari, Ndive ndithandaza, susa ityala lam, ususela namhla ndenzo wakho. Ukhona ke umuntu ozawubulela kule mbali ityebe kangaka kaBawundlane. Into nayo uBawundlane, into angayishiyanga inye, yinto ba anike udoctor yakho uba ahlabele kakuhle, ebeyimbongi yena ehlabela. Masigqitheni ke bethuna, sicele isithethi sekhaya sise ngexesha elinye. UReverend JM Yako, umama uMani noluchulumane olukhanyo, that is abantwana, abazukulwana nefamily ngokubanzi, besicela into abese ngexesha elinye. Hymn number 18, first verse and last verse. Nkosi ke bhuti. Bandilibulise ibandla nabakhoyo phakathi kwethu ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Mandenje nje, the protocol is already observed. So ndizawuzama ndithi nje qaba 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 phana phaya. Uba besikwi rally ye-politics, I was going to use uJulius Caesar. Xa uMark Antony wayesithi, "Romans, countrymen, lend me your ears." Uthi uMark Antony, "I've come to bury Caesar, not to praise him. But the evil that men do lives after them. The good is oft interred in their bones." What is the meaning of all this? What is the evil that men do lives after their bones? Ithetha ukuthi le nto, izinto ezi umuntu ebezirongo abathanda uzijonga abantu, kuba abantu bathanda ujonga iindawo zirongo emntwini, bangayijongi le nto intle emntwini. Yilo nto akuthi uMark Antony, it lives after him. But the good is interred in his bones. In other words, the good is going to go down with him at the grave instead of being lifted up and show the world. Today, I must say, we have to lift up the good deeds he has done. He's been a good father. He's been a good brother to me. But those who have some qualms against him, I would say, to forgive divine, to err is human. Having said that, ndithanda ukuthi ngoba ndisakhula, yazi ubhuti madoda napha kuthi ebemdala kakhulu, beyathi xa ethetha xa ndiye phaa kuye ofisini athi lona uza emva koza emva kwam, ababize ke emva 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 kwam. Bozuthi hayi, bendisekude kakhulu phaa kuye, kodwa ke besivakala. That age limit ibingenzi ukuthi singavani. Utata ebedla ngokuthi xa ethetha ngayo athi udodi, eqhala igama likamadodana. Umama yena beqamkhona athi madodana, ebeyithatha kulaa ncwadi uba niyafunda, laa ncwadi ebhalwe kudazana ethi ufika kamadodana, apho udazana abhale ngomadodana ukuzala kwakhe, which means ukuthi udazana saw something in him. He saw something. He saw a star that was going to rise, njengoba betshilo unyana osisi bakhe ke, usisi Ntokazi noNomandlane ongasekhoyo, bebesithi xa bembiza uMarana. Le nto kaMarana ke ifuna usuka sisi Nomandlane uba ebekhaleza usuthetha athi Marana, Marana, so waba nguMarana. Thina ke bezimbiza ngokuba, andifuni usebenzisa ligama, ndizalisebenzisa, besithi liqwanga. Yaqonda iqwanga yile nyama ingenanqathi, ngoba ebebhityile njengonathi nje, ebenomzinjana omncinci, so sithi liqwanga. Kodwa uthi awufumana umzi phaa eNowood, latshintsha kwathiwa unguNowood, uba yonke into ibifana nekomkhulu phaa kuthi, besifana uma sithi xa usuka phi uhambe uyongena eNowood. Nango ndandiseZimbabwe, ukubuya kwam eZimbabwe, impahla yam ndayifaka u-58 Second Avenue eyawungena eNowood. So naxa ndithatha ipassport ne-ID yayingu-58 Second Avenue. So yonke into yam bendiyenza neNowood. Utata ke uthi nxa ethetha ngaye athi, "Heyi, lo mntwana madodana aka ubhityile." Wezwa kuba akatye. Into ayithandayo ngamasi. As a result, wathenga inkomo. Yiyo ke le nto nangoko unasika unathi athi kum ngoba beyomkroba. Uthi hayi umhlekazi siyabona uba uvukile kuba uthe mandize namasi into ayithandayo. Ndizama ukuthi ke sihlobo, what we need to do now, we need to celebrate. We need to celebrate his life. We need to uplift whatever he has done. Ukwenzela uba izinto esiphakathi sizicinga ngayo senzela uba sizilibale. Bendiyeke ndimvizithe phaa kuye eNowudi. Bendifika phaa kuye, xa ndifika athi mase kwesaa study sakhe. Ake sifika phaa sincokola, atyhile kwezaa ncwadi, zininzi iincwadi zakhe eziphaa. Andibonise into, iincwadi ezibhalwe ngooSaint Page. Andibonise neencwadi ebefuna uzibhala, bezibhala. Kodwa kwafuneka uba nizame uba ezaa poems ebezibhala, nizame uziqoqa, nizidibanise, zenze incwadi. Ukwenzela uba abantwana bamandlane bafumane indyebo kaXhosa nesiXhosa. Ngoba kaloku ngoku uthi uMbeki wathi, we need to go back to the roots. And iyabonakala ngokuba we are becoming, the world is beginning to drown Africa. Imbuyisele ezantsi uAfrika. We need to rise up, lift up our language. Afrikaans was never a language, but Tata Mabhulu ufika kwapha, they made it a language. IsiXhosa besikhona, kodwa iAfrikaans rose up. Ndamphathela incwadi ethi Game Changer ebhalwe nguNaki ngobomi buka General Holomisa. Ubuyaya phaa kulaa ncwadi, you read page 106. Uthi phaa uNaki xa ethetha ngobutitsha, uthi he would strictly scrutinize the transactions because he was wayethathwa kaloku ngelaa xesha ebesebenza sithi Buffalo City, OR Tambo, whatever municipality ebesebenza kuyo ngelo xesha, ebecela uba makenze incwadi. Uthi kunaki xa ethetha ngayo, uthi he would scrutinize the transactions. And there were no tenders that were not reported, which means he was very strict. He would make it a point ukuthi no monies are wasted. And that we need in this present time. We need people who are of this nature. People who love their country. People who want the progress in their country. People who are devoted in their work. Otto Jansen xa ethetha ngemini, one of the professors, othe nomama uLetsika lebe ungumkhozi wethu. Uthi kuthi ititshala ebeyijonga xa ezotitsha esikolweni sakhe. Uba ititshala ifika ngo-6:45, itshayise ngo-3, uthi wena uzosebenzela isalary. Athi ibititshala remains after 3 o'clock. Law is come to have an input in the community. So we need people like that. Ndizoyeka. There's a lot to say about him. But ndifuna ukugqibela ngala mazwi abhalwe yimbongi yaseBangisini uTennyson kwi-poem ethi The Death of King Arthur. Uthi phaa uTennyson, so all day long the battle rolled, and people were being killed here and there. At the end of it, King Arthur was mortally wounded. And he said to his trusted friend, Sir Bedivere, Take this sword, Excalibur, go and throw it in the lake. Sir Bedivere went 3 times and he failed. On the 3rd time, he was able to throw Excalibur. And when Excalibur was thrown, a hand came out and shook it 3 times, took it underneath the water. Because of that, Sir Bedivere went running. Now, King Arthur said, now I know we have thrown Excalibur. Then Sir Bedivere says, my lord Arthur, whither shall I go? Where shall I hide my forehead and my eyes? For now I see that through all times ahead, when every morning brought out a noble chance, and every chance brought out a noble night, such times have not been. Athi uphendula kwakho King Arthur, athi, let your light so shine before men that they may see your good deeds. So, ndithi kune ke abantwana bakabhuti, abaninawo abakhuluwa, let's keep the light shining. Enkosi. Ndibulisa utata umfundisi, ndibulisa oomagosa, ndibulisa abashumayeli, ndibulisa inkonzo yonke, ndibulisa ifemeli yakwaYako, ndibulisa amabhele, ngelihle igama lenkosi enguYesu Krestu, amen. Ndizawuthi gqabagqaba, andizuba mde, imini lena akumnandanga kum. Point yokuqala, utata usithandile sonke phaa ekhaya. Kanye ngendlela bebonisa ngayo uthando lwakhe, sonke besinamagama special asibiza ngawo. Ndizulibiza ke lam. Usistari wam luzemva kwam ebeye ambize athi Bujo ja, angathi atshintshe athi Busisiwe, khona undonakele. Ubrother wam uNathi xa embiza ebesithi Mhlekazi. Umxeza xa embiza ebesithi Ngosei, benethonzi zakhe ke xa esibiza sonke. Usithandile utata kakhulu from childhood up to i-adulthood. Ndikhumbula sisebancinci. Mna ke ndingoyena une-gap phakathi kwam nosistara wam, is about 4 years. And ngelaa xesha ke caba umama wayene-transition, esuka from ukutitsha esiya kubunesi. So kwakhona amathuba ke nekufuneka ndishiyeke notata, umama ahambe ayotreyina i-nursing. So ke ngelaa xesha ke zazingekabikho into ze i-daycare. So ndandiye ndishiyeke notata ke. Sithanda ulisherisha ke eli bali loba beye andishiye phaa nee-magazines. Athi, yabona Vuyokazi, ndiyabuya ngoku, ngoku, ngoku. Nam ke xa umntu evela phaa, yayingabikho le nto nale nto le crime ingaka. Xa umntu evela phaa, zathi utata uyabuya ngoku, andiphinde ndithethe enye into, ndithetha laa mazwi ebendixelele wona. So those special moments, khumbulani sileqe nepleyiti yakhe, pleyiti yakhe mos ispecial, uBhelekazi uyilungisile. So uyayazi into yobana funeka angayityi ayigqibe because sikhona. So maqala ufika ke phaya, naye ke uzayisika ke, uba ngaba yisoseji uzayisika yenze izilayisi sikwenzela uba sonke abantwana bakhe ze sifumane. Tata usithandile. Ngemaxesha eChristmas kube khona isitori sikaFather Christmas. Siyamazi bos uba nguFather Christmas. But ke baza kuthatha ixesha ke nomama besenza ii-presents, bezirephisha overnight. Siyavuka thina emiqamelweni yethu, there are these small presents indicating uba uFather Christmas ufikile ngokwezicelo zenu, washiya some presents. Indlela esibonisa ngalo uthando. Ngoku sesibadala ke, sesiphumile ke ngoku ke ngokweendawo zethu. Uzawuthi usangena emnyango, ubiza ke ngele ndawo yakho. Khawutsho, soloko efuna uba current maxesha wonke. Khawutsho, nenzani phaa eqokolweni? Funeka umqale ekuqaleni kubalise ke yonke into ebalisayo, balise, ubalise, ubalise. Thanda uhlasela nohlasela. Uyayazi umkhwenyana wakhe xa kufuneka kuthetha ipolitiki. Emkhwenyana, bize ke igama lolo mntu, hayi ke bazamtsho, bamtsho, bamtsho loo mntu kuthethwa ngaye. So ebengumntu ethanda uba makusoloko konwatyiwe, soloko kumnandi, ube ngumntu woxolo amaxesha amanintsi. Ixesha lase-tertiary, Xa uhambile, uhambile. Xa ubuya, i-first stop kuphaa ebedroom. Kuzawuhlalwa ke phaya, akwaziwa noba ixesha ngubani, kuyancokolwa, uyam-updata ngee-studies zakho. Utata usifundisile. Enye into endithanda uyisherisha bethina, utata bengalifuni ityala ebomini bakhe. Uye abali bedla ngobalisa into yobana there were some hard times ngexesha yena wayefunda, kufuneka into yobana makakhe abhreyikhe esikolweni, ahambe ofuna ii-fees, kuba kufuna ii-fees apha esikolweni. Bethanda usherisha ngaloo mabala anjalo. So athi, mna abantwana bam ndifuna nifunde, ndixelele nje uba ii-fees zesikolo sakho sithini, avele azikhuphe zonke. Khona isitori soba ke wayesisa omnye wethu esikolweni, othuka amadoda, umntu ephethe i-cash ezobhatala ii-fees zonyaka wonke waseyunivesithi. You can imagine ke inoba yayizimali, uziphethe izinkozo zisebhegini, bamane belungu bejongana, hayibo lo mfo wenzani, uyikhupha yonke kuba akafuni ntoni ityala. Usisile utata ecaweni, usisi lo ndiyalibala nje igama lakhe, ingathi sasithi ngusisi Dudla ngelaa xesha, singuSunday school. Icawe yethu kule ndawo ilapha uStandard Bank. Sasingena emalanga ke phaa ngo-2. Wayenza sure utata uba siya ecaweni, wayenza sure into yobana siyamngena uSunday school. Usikhulisele ecaweni, nasekhaya uyathandaza xa kuzolalwa. Khona ihymn yethu esiyithandayo esiyazi into yobana xa sigqibile, uba ngaba sigqibile kuthiwa amen, sizawucula. Sendisoyika ke notata uGatyeni ke ngoku, kuba kaloku ngenene ngenene xa sithetha inyani khona utata into asivimbe zona. Kodwa ke yayisithi ke le ngoma, solala ngokonwaba ngobu busuku bonke, asikoyika njaba, iNkosi sizukonke, yobona xa silele, yomani sikhangela ngobubele kwangamaxesha onke. Sasithanda ke laa loo ngoma ke phaa ekhaya, siyazi uba ithetha ukuthi ke yona ke umthandazo wethu siwugqibile. Hayi, ingathi ndisagqibile tata uGatyeni. Okokugqibela ndinekoti apha. Utata ebengumntu owonderful ngeyona ndlela. Into esisimanga ke ngokuba yinto okokubana thina abantwana bakhe, esi sakhono sakhe sokuba yimbongi yosiba, Nkosi yam, kusafuneka sisithandazele. Ndithanda ukota ikoti yakhe yesiNgesi ethi, An acorn is not an oak tree when it is sprouted. It must go through long showers and fierce winters. It has to endure all that frost and snow and thunder and storm and side-striking winds can bring before it is a full-grown oak. Ndiyayisymbolize ke mna ke, ndiyise ebomini bethu, uba ngenene nyhani ukuze sibe yimithe eyomeleleyo, we must go through a lot apha ebomini bethu. Unekoti ke ayithandayo phantse zonke ii-obituaries zakhe, ebona uba ungaye esitadi sakhe sigcwele imibhalo yakhe. Zonke ii-obituaries awayekhe wazenza for Amandlana ziphaya, ziphela ke ngolu hlobo ke ndifuna ulibhekisa apha kuye ke ngoku. Ithi, walala utitshi, xolani zintombi, xolani bonyana, bazukulwana xolani, goduka Ndlane, hamba goduka, uhambo lwakho liwothusile umzi, ntsomi yakwabani, uhambo lwakho lushiya izingqala nezingquku, uhambo lwakho lubanga izisongelo kuba umzi uyantywizisa. Sakuxola xa uxolile Thole leduna, goduka, goduka, asilokhaya kuwe eli, goduka. Ndinibulisa nonke ngegama lika Yesu Kristu. Amen. Ndizoqala nge-scripture reading from Isaiah chapter 41 verse 10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. This is a good verse for people who have just lost someone to remember. Even in the darkest of times, God is with us and will guide us. Grandfathers have a special place in our families and our hearts. When they depart from us, we tend to find it difficult to get the right words to express just how we feel about the loss. The times we spend with our grandfathers turn into treasured memories the moment they leave us to be with the Lord. Grandfathers are the best storytellers, listeners, and most importantly, mentors. They are always there to help us, laugh with us, and console us when need be. Due to the many years, they are the only source of sound advice. One thing is sure, the love of a grandfather will remain unique forever and will never be forgotten, even when he is no longer with us. From the way you have been treating us throughout our lives, you have made me understand that no grandfather doesn't treasure and adore his grandchildren. I remember times when you used to take us to a farm pha eNcambidlana, sikhe siyotshwa ngeenkomo zakho negusha. Sosa sikhe namaqunube emthini before sihambe sibuyele endlini. Ngamanye amaxesha usibalisele on how you would travel to other countries like Germany, Austria and Switzerland, just to name a few, because of umsebenzi wakho. Ude usibonise nepassport yakho as proof when we didn't believe you. A man as humble and loving as uTamkhulu will always be remembered by those of us who knew him and loved him. Although we will miss him, his smile, his wisdom, his love, we take consolation in good feelings of our memories. Although our grandfather did numerous things in his life, one of the things that he has been proud of is raising such a beautiful and loving family. A heart that is made of pure gold has stopped beating. One of the most hard-working hands have been put to rest as one way of God showing us that he is interested in only the best. Tamkhulu, we will always miss you, but we have so many wonderful memories to hang on to. You were a role model and a friend. Your guidance and love will carry us through to the end of our days. May your soul rest in peace. Andiba sachitha ixesha linintsi, ndabona uba no-program director semile. Ndithanda ubulisa kusapho lonke laMandlane nawubhelekazi. Ndizawufundela efowunini ngoba andizithembanga uba ndingakwazi uthetha ndingajonganga phantsi. I had hoped you would live long enough to witness all of our achievements. However, I am equally grateful for the time you spent here with us. Observing the fact that lo nyaka uphele ndingakubonanga, I am reminded of our last call ngoNovember. It was the usual me checking up on you nomakhulu, sihleka uteketisa noAda, having no idea that would be the last time we would speak forever. Sizokukhumbula nomdimba kakhulu. You've left an emptiness and a bitter taste in our hearts. We will miss all your jokes and stories and your soft voice. Even the smallest things like how you would hold iglass xa usela amanzi, anyuse ucikicane. Unxibe nonqwazi every time uzongena kwipatrol. And your contagious laugh xa iphela uve ngo, that's right. Not to mention the road trips to eNcambedlana. Enkosi tatomkhulu for uthando lwakho osibonise lona as abazukulwana. Usithande sonke ngokwahluka kwethu. Wasithanda sonke sanendawo enhliziyweni yakho. Enkosi for teaching us ukubaluleka kwemfundo. Ndikhumbula one of our many chats where you shared the story of how you worked so hard to pay off your tuition and vowed to pay for all your kids through university. And wayenza loo nto wagqithisa. Sifundile nje nathi with various qualifications kungenxa yakho. for introducing education as the key that unlocks doors of opportunity. Enkosi Tatomkhulu for showing up for us. No matter how busy you were, if an emergency situation arises, you will always make a plan. You always made a plan yokufika. Enkosi Tatomkhulu for sharing your wisdom with us. You led ifamily yaMandlane. Ndiyathemba we will do right by you and follow in your footsteps. You lived a full life of influence and big impact in the spaces you occupied. Phumla ngoku Nomdimba, phumla Tutus. We shall continue to cherish the memory of you. In closing, I would like to leave you with this scripture from John 14, verse 27. And I quote, "Peace I leave with you, peace I give to you. Not as the world gives, I give to you. Do not let your heart be troubled." May we all experience God's great peace, peace that surpasses all understanding, and the peace knowing that Tatomkhulu has gone to be the great man he was on earth ezulwini. Bengicela sonke sithi ah Zanecebo. Enkosi. Ndicela bhuti ubana undisanitayizela xa uhla umntu ngamnye undincedise. Kwesi sithuba ke sizawubiza abantu babini, i-family friend utata uNzamela ne-Office of the Auditor General utata uMbenenge. Ingoma 299, first and the last verse, 299, enye yengoma zikatata uYako, first verse and the last verse. Sorry, xolo kancinci rharha, asilidishe, ungakhathazeki. Urayithi le ngoma ibutha. Siphelelayo ukuthetha phambi kwakho, into endiyikawunayo Mandilungise into apha endlini. Sizocelebrate mos ubomi kaBawundlana ndithi. Ndirhala amarharha uqambe enye ingoma khe sizame, ikhona into engathi andifuni masingabambi igazi. Thixo bawo ziyalawula into zonke Thixo bawo ziyalawula into zonke uwe Thixo bawo ziyalawula. Mandibulise uba umfundisi, ndibulise amagosa obawo endibaziyo noomama endibathandayo, ndibulise ifemeli kaYako, ndibulise wonke umuntu okhona apha ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Andazi uba mandiqale phi. Okokuqala uba uYako the late, ndimncinci kakhulu kuye, kodwa ifemeli idecide into yoba ithi ndiyifriend yakhe. Ndiyayibulela ke loo nto leyo. Ndazene noba uYako I think middle 80s, or 86 in particular. Ulapha kwa-Auditor General, mandikhe ndiphinde umva ndithi kwakhe kwakho into ekuthiwa yi-self-government, kwaphinde kwakhona i-Democratic Government of Transkei, apho babekhona ke ootata uMbenenge. Besendisebenza ngelo xesha, kodwa ke ndingekho kwarhulumente. Ndikwenye indawo kwakuthiwa yi-TDC. Ndiyayazi le family yakwaYako. Ndimncinci ndinjalo, kukhona ukuzalana endaxelelwa ngako. Kodwa ke ngelo xesha ayikho ngqondweni into yoba ndiyazalana nabo, kodwa ndandibazi. Ndifowunelwe ke nguMr Yako kwiofisi Auditor General yaseTranskei ngelo xesha. Ndikwa-TDC kwi-section kwakuthiwa yi-properties. Wawuthi ke uba uyafowunelwa kwa-Auditor General ungcangcazele. Ndinyuke ke ndize apha KT Matanzima building, 4th floor, uba ndiphazami, fike kutata uYako hleli kwisitulo esihle, abuze ke mfo kabani, ndizixele, uzalwa phi, ndizixele. Abe sebuza utata omkhulu, uyamazi ubani, ababize ngamagama. Mabulala uyamazi, ndithi yes. David, yes. Bani tata yakho, ndimxele. Oh. Athi ke kwakho intshukumo ekhona ke ngelo xesha, utata uMbenenge uyayazi. Kwakukho into ekuthiwa i-intrashare department. Athi ke ndiyakucebisa ke mntanam, imali oyamkelayo noko ndiyaqonda noba ayingakanani. Bakho umuntu ofikayo kuwe athi ukunika i-50,000 yoinvesta kwa-intrashare, ungayithathi. Abadala ke babe sowulandela kumxholo uba uthini. Ake ndihambe ndibheke emsebenzini, sebenze ke. Ngelo xesha ke ndingena apha eFrere, andinakhundla kodwa ndingena apha. Ndingena nomama, I happen uba ndimazi. Uba umdlane yena akangeni apha. Kodwa into eyenzekayo, uba umdlane was a very responsible person. Ngecawe uzawuthatha umama, andifuni ukuthi yinkosikazi ngoba mdala kunam. Uzawuthatha umama ngo-11 o'clock amsecaweni, aphinde endlini. Uba umdlane uzawuthi ngo-2 o'clock aze apha ecaweni ezisela inkonzo amaxhagwazana. Uba umdlane uzawuthi ngo-7 abheke nesi sihumo. Ndandise active ke ngelo xesha ke enkonzweni. Ndiyabizwa ke, andazi uba ndandibizwa ngubani. Kuthiwe ke khawudibane notata uYako, ndihambe ndiye phaa kuye. Athi ke mfo wam, kudecidiwe into yoba uyoba lisekela lam phaa enesi sihumo. Hayi ke ngelo xesha ke ndandiregistashe into yoba ndibe on trial, ndiye ke phaa enesi sihumo ke. Ukumncedisa ke nguye okoqhuba yonke into, nguye okoqhuba yonke into ke. Ndimane ke ndisiya ke phandle ndiyombona, njengoba kuthiwe ndingumhlobo. Ngutata uNdlane. Ngexesha wayendibize kwa-Auditor General wayethe Mister, kodwa ethubeni waqhuba wathi xaba. Yaphela le nto ithi mister. Umama ke ungumntu ozithuleleyo naturally. Unobele kakhulu. Ubunobele ngendalo. Sincokole ke noba undlane ke yaqonda ke age gap njengokuthi ubhuti besitsho phakathi kwam naye, kodwa sincokole athi umama xaba uthi uncedisiwe gosa nise-nurses home, atsho ancume. Ndiqonda uba ikhona le nto umama ayithethayo. Ndithi ewe, hayi mama, hleke nam, hayi mama, asipha i-nurses home kanye kanye phaa i-nurses home. Uba undlane ke ungumntu wediscipline, ahleke kancinci, ahleke kancinci. Ubuthi ke xa ungena phaa kwatata yakho, mna ke andibazi abanye abantu, xa ungena ubheke kweli cala lingapha. Ndithi uba ndigqitye ufaka kuloo ndlu yakhe, kuthiwe ndihlale ngapha ngaserayithi. Kwizitulo ezibini ke kweli cala lasenxele. Uzawuncokola ke xaba siziqale ke ezi ndaba. Wathi omnye umntu xa echaza into ethi incoko, uba incoko ungakwazi na uyi-interprete, incoko awunokwazi uyichaza uba bekusithiwani. So andizukwazi umxelela uba besincokola sisithini, kodwa besincokola. Uzawusuka uba uyako, siyancokola ke, sincokola into zokuhlala. Ipolitiki andikho kakhulu ke kuyo. Sincokole ke into zokuphila apha. Mdala kunam, bazele ngento zobomi. Ethubeni uzawusuka aze kwesinye isitulo silapha ngasemnyango. Umama kuhleli phaya uzincumele. Enye into emandiyichaze ngomzi wakatata yakho, phofu ke ndiyakuthanda pha, ndiyakuthanda. Ndithi xa ndingena pha, mzuzwana, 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 kuziswa iti, kuziswa namaqebengwana. Andiyityi kwimizi yonke, hayi, I must say that. Kodwa kwatata yakho bendizonwaba kakhulu. And bendingaziselwa ngu-anti, bendingaziselwa ngumama. Kodwa ndinobenziselwa ngabazukulwana qha bebesebancinci. Bendiziselwa ngovuyokazi, ndiziselwa ngobusisiwe. Kumandi uhlala notata yakho. Apha ethubeni uyandifowunela, xaba uphi? Ndikhona, nceda ufike apha. Ndihambe ndifike phaa kwakhe. Funa ngemnyini sihambe sibheke ngapha eLibode, kwisingcwabo esikhona. Hayi ke ndingamphikisi uba ndandingekho committed. Semlengane kule ndawo. Izawuba ndim, izawuba ngutata uyakho, inkosikazi yakhe, izawuba yiyakho family. Ngeemoto katata uyakho, ndamnamoto irayithi ngelo xesha. Kanti kuloo mzi siya kuwo benevenkile ke phaa. Ngumntu ebesebenza apha kuye, okanye sisihlobo somntu ebesebenza apha evenkileni. Ngoku lo mntu uswelekile. Ndiyiva le nto lena xa sesihamba, ndiva xa kubulelwa. Njengoba eswelekile njena, utata uyakho wenze inxaxheba, wathatha laa mntu wamsa emoshwari, wamenzela yonke into, uthengela igrosari, wakhona abantu benkonzo, thina ke nefemeli yakhe, nkonzo, wangcwatywa, sabuya. Ndiva ngoku xa ubulelwa abantu, hayi bo, umzi wakwaNdlane wenze le nale nale. Ndifuna into yoba Chwayita ninonke niyazi into yoba utata yakho ebeyile nto kuthiwa ngumntu. Ewe singabantu, kodwa ke I declare utata yakho ebe le nto kuthiwa ngumntu. Kwenye igame apha usweleka my brother round about 8 o'clock ndixelelwe, and then loo nto bezondixelela ahambe ke. First person uba ndimcinge utata yakho. Why? Because utata yakho ebeyimento kum, ebengumzali kum. Xelele abuze ke ngoku, xaba kuzawuthwani? Ndithi, hayi ke kuzawufuneka ndihambe ndiyoxelela utata, my father, uQumbu. Athula, athula, athula. Athi hayi ayizukwenzeka loo nto leyo. So unike i-order ke ngoku, ayizukwenzeka loo nto leyo. Kuzawufuneka ukhehle, utata wam umbiza uba ngukhehle. Uzawufuneka ukhehle awuxelelwa ngoku. And fowunela unkosikazi wakho, Makhwange, athi mfowunele, umxelele into yokokuba Siyahamba siya kuQumbu, ii-cells zazingabikho. Hayi ke kufowunwe, sibheka kuQumbu notata yakho, uthetha ngokwakhe futhi. Sihambe ke kude ke ngapha, sifike ebusuku ngethuba zobo-11, 12. Sizawuqala kwii-friends zakhe, ootata abadala phaya, side siyofikelela kuye, sibike ke, sibuye siyolala. Kuyaphangelwa ngengomso. Ngengomso uyandifowunela, xaba ithini into, kwenzeka ntoni? Hayi, kuzawufuneka into yoba ngemini ethile kwenziwe i-postmortem. Oh, kulungile ke, xa kuyonziwa i-postmortem uzawuhamba nam ngemoto yam. Olrayithi, ndimhloniphile ke lo mntu lona, and wazinenzisa imoto ndinayo, kodwa ke ayomoto ithini, kodwa ndinayo yona. Athi ke sihambe ke siye eCofimvaba ke, ndim, nguye, ngumnakwabo ongutata omncinci, kuthiwa ngundoda, inoba inkosikazi yakhe ikhona apha, isista kamama lona. Sihambe ke siye kwi-postmortem kumna wam. Hayi ke kungcwatywe ke, kugqitywe ke. Right, ethubeni kusweleka isizalwana sami ekuthiwa nguNdaweni, abantu abaninzi bawumazi uNdaweni Nzamela. Ndiyafika apha, ndingomnye wabantu abadala, ndiyafika apha akho mntu, lo mama uyedwa, uhleli nabantwana ababini abangamantombazana. Ndihamba notata yakho, ndiyodlula kutata yakho. Sifike ke apha, hayi bo, kutheni? Kulusizi because kuswelekiwe, but elona sizi into yoba akukho mntu. Tata yakho enza inkonzo, aqhuba, qhuba, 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 qhuba. Okay, emva koko abuze kum uba ke kuzawuthiwani ke xa. Ndithi ke mna ke, hayi tamdlane, bendike ndathetha nabantwana, bacinga into yoba kuyobona umzimba. Athi ke no ke, athathe intambo zefemeli yam, athi ngoku wena nonkosikazi kaNdaweni Mabhayi nizawuhamba niyobona umzimba. Oh, athi wena Maxabandile igama lam, wena Maxabandile, abize kwezi ntombi, nihambe niyofuna inkomo. Ndithi ndizamema. Athi mna ndizanifunela igusha. Disayidani uba kwangcwatywa nini na, andizungendawo loo nto leyo. Athi sawugqiba athi seyenziwe iprogram. Ke mna ke, hayi tata omncinci ayikenziwe, tata uNdlana ayikenziwe. Athi liphi iphepha ntombazana, iphepha, thatha iphepha. Ubhala kakuhle ke lo mntu, njengoba bekuthiwa yitishala njena, abhale nifuna ukuthweni, ucaba uthandabuza, yazi nale nto kuswelekelwa. Aqalise, aqalise, aqalise. Sizongenelela thina kule ndawo yoba uzawuthetha bani, kuthini, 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 kuthini. I-obituary sayenze i-obituary, kodwa sigayidwa nguye. Uthi ke ethubeni njengoba ke ebesigayidile, ii-ideas ziphuma kuye, ii-ideas ziphuma kuye, ii-ideas ziphuma kuye. Athi ke it is because ndazi uLoko Nzamela. Ndicela ukuthi Mandlane, tata uNdlane bathandile abantu, ndingomnye wabo. Ndifuna ukuthi family yakwaNdlane, anditsho uba nibathande abantu, kuze nibathande abantu Vuyokazi nabantakwenu. Kungathi kuba utata uyako igama lakhe lingekho okwalomzuzu libe licimile. Nkosi ke mayiwasikelele la mazwi ayo. Amen. Mandibulele tata, uzabulela mna ngoba nandivimba nje le tender yokubana sibe phaya eNurses Home. Ndandiyifuna, besoloko si-engage notata yakho, esithi uzandinika ithenda yobana ndibe ngumshumayeli phaa. Ndise-Seventh Day, kodwa sasivana xa sivana ngezinto zenkonzo. Enkosi kakhulu. Enye into endicinga uba ndikushiya kakhulu ngayo apha ebuhlobeni, mna bendigqitha ndiyohlala apha ekamereni. Nangaphezu kwaloo nto wandipha laa moto, le moto uthi uyayimane ithutha umama uyakho. Waye wandinika loo moto, wathi wakhala unikiwe, wathi hayi uyaligqiba ilifa lasekhaya. Ungothuki mhlali ngaphambili, ifonti enkulu le ndibhale ngayo kuba ndingasaboni kakuhle. Ziipheji nje ezintathu, ayonto ingakanani. Ndizawuthanda ubana nje ndicacise igama elithi integrity. Ithi ke i-dictionary, equality of being and having moral principles of doing the right things in a reliable way and having wholeness of character. Iphinde ke ngoku ithi iphinde ibuze isichazimagama, sibuze ubana le nto ikuthiwa yi-integrity ungayibonakalisa kanjani. Izothi ke ngoku keeping your word, ugcina igama lakho, ubuthethe into ungajiki, staying focused. Iphinde izothi taking responsibility, uthatha uxanduva lwento oyenzayo, and respecting your employees. Mna ke ndinguJola, uMzwandile igama, uMbenenge ifani, isiduko, oh, senditshilo isiduko nguJola. Xa sendinaba ke ndiyagqitha ndithi ndingututuse uNomdimba njalo njalo. Nobuso uyayenza ke loo nto, uthi xa ezichaza njengoNomdimba axele nezinye iziduko kuba etheni enonxulumano. Uthi uMbalula, xa ndizama ukucacisa le nto ichazwa le dictionary, uthi umntakwethu uJola, umphathiswa uFikile Mbalula, xa ichaza eli gama lithi integrity, phofu ke yena uzenzela nje ispeech, kodwa ndikwazile ukucaphula ubana uthi asifuni mabhetyebhetye, iinto ezilala neli zivuke neli. Azoqwela ngelithi azibafuni oohlohle sabo. I think also what is important ke ngale nkcaza yinto yobana eyona nto i-integrity eyichazayo yeyokubana when we listen to our hearts and do the right things, siba noxolo emphefumlweni wethu. Yeyona ndlela ke endinomchaza ngayo tata uNdlane, nditshayelela le nto yobana ndizawubalula nje izinto azenzileyo kumdibaniso waseTranskei government kwisebe elingu-Auditor General. Wayengutata kum, ekwangumhlobo, ekwangumqeshi wam, zontathu ezinto. So uba kwenzekile ndi-overlaphe kancinci, please umhlali ngaphambili undixolele. So apha ndiceliwe lisebe ngoku, phofu ayiselo sebe ngoku, yiofisi ka-Auditor General, u-AG, kuthiwa ngu-AGSA xa ishwankathelwa, ukubana make ndizokucaphula ngezinwe ngemisebenzi ayenzileyo utata uyakhe, ngoba sisenothi hayi tata uyakho uhamba kakuhle, ugqatso ulifezile, but we need to qualify loo nto leyo uba ugqatso ibiyintoni, ulifeze njani, because you must put izinto, ubeke izinto, ubeke i-yardstick xa uthetha ngento ubana usithi uphumelele, uphumelele ngoba kuthini, uba yibhola, amanqaku ethu ayangaphezulu kwabanye, into ezinjalo. So ithi ke ngoku into, we have lost a great man. Basho ke ngoku istaff siye sandinika amazwi nje ashwangathela athi we have lost a great man, a man who served his country with passion, who never discriminated, and above all, lived by example. Laa nto yobana umntu athi ekukhokhela athi abe ngunonkala, andixele umntu ongunkala ngokwesiduko, athi engunonkala ufike ekekela abe sithi kodwa hambani straight, bengayenzi loo nto utata uNdlala. Ithi ke ngoku xa seyiphinde benaba bathi ke ngoku bayavuya ukuba bebeyinxalenye yeofisi eyona iphakamileyo enikwa imbeko lilizwe. Bathi ke babe besithi ke babuhlungu bangakwazanga ukuza ngobana bebenoza ngebhasi kugcwale yonke le ndawo, qha ngenxa yemithetho ekhoyo abakwazanga ukuza. Mna ke ndajoyina, mhlawumbi omnye uzawubuza uba hayi bo uzwayi kwazothetha yena okanye kwathi, kodwa ke kukhethwe mna ndazi. But mna ndifike ngo-82 apha kwa-Office of the Auditor General, ndandisemtsha kakhulu ke ngoko. Ndayiyeka, ndasonga iinto zam ngo-2016. Utata uNdlane ufike ngo-1986, wemka ngo-1996. Kutsho ukuthi ke Bendinoba ke ndithi ndinezilimelo ezingaphezulu kwakhe ngokweminyaka, kodwa bubunkokheli le nto sifuna uyibalula kule 10 years ebencedisana nayo nathi ngayo. Masenje nje just a little bit of a timeline ka-AGSA. U-AGSA uqale kuqala inxalenye ka-Department of Finance, wahamba waba yi-Department of the Auditor General, wasuka apho wayoba i-Office of the Auditor General. Zonke ke zonqulekho ibizozobana makade afumane i-independence yakhe in terms of ubana angabiyo nxalenye karhulumente, kuba kaloku uba ukhongozela urhulumente, inxalenye karhulumente, ezinye izinto unozikwenza ingathi azibonakalanga, uthi ngoku into inje uyigobe. So yancedisana nathi loo nto leyo. So umbuzo ke ngobana ke ngoku utata uNdlane yintoni ayenzileyo ngethenya yakhe ngale 10 years ebekhona ngayo kwa-Office of the Auditor General? Eyokuqala into ayenzileyo, I think niyawukhumbula umthetho we-affirmative action upasiswe ngo-1998 xa bendijonga kwi-prescripts. Yena yonke le nto uyenze ingekafiki, kungekathethwa nothethwa ngento ye-affirmative action. Wathi abantu abangoomama uyawakhulula amakhamandela obana babe phaya e-registry, babe se-auxiliary service. Uyabatshintsha, uyabaguqula, ubathini, ubanika i-recognition yobana bangakwazi ukubana bangene kwi-audit panel. Ngaphambili ke kwakho yayingutata uMaqhubela. Okay, yayi kuthiwa ke ababekhona bathi yayingu, okay, mandiqale kutata uMaqhubela, yayingutata uMaqhubela, then yayingutata uLunika. Yena ke ufike nje wabona uba no ikhona igap, wenza loo nto. Yaba luncedo kakhulu loo nto le, kuba abanye abantu abangoomama abekho abantu abangootata in terms of inkxaso emakhayeni, bakwazi ngokuxhasa amakhaya wabo. Enye yezinto ayenzileyo yesibini, wa-approva kula department yethu, wa-approva into yoba kutshintshwe ii-X Gs. Khumbula lo ngoku bese sichwechwela uba senze umdibaniso phakathi kweTranskei noMzantsi Afrika omtsha in terms of i-office. Wathi jongana phambi koba niyongena phaya, masilungise imicimbi. Wathi umntu obeqhuba i-XG izawuba yeyakhe, uzawubhatala nje iisentanyana ezincinci ezevalue yazo, and then izawuba yeyakhe. Indlela ekwakukunzima ngayo kaloku, ingxaki esinayo eburhulumenteni, abantu bathi into xa ingeyo yabo bangayikhathaleli, kugqabhuka amavili, ngomso ibelwe ibhetri imoto, ngomso kutheni. Kwathiwa yeyakhe umntu, heyi, zavele zaye ecarwash kwangaloo mini imoto. Zathi zawugqiba emva koba ziye ecarwash, zalungiswa, zatrinywa, tyhini madoda, yayeka ulahlekelwa ziibhetri, watsho wahamba kakuhle umsebenzi. Waphinda futhi enye into ayenzileyo, waskilisha istaff. Khumbula i-entry requirement kwa-Auditor General ngoko yayikuba nje iza neqwaqwa kule matric yakho ungene. Wathi ke yena no, phambi koba singene, masithathe ngoba ke siyongena phi eKanana, kwilizwe lobusi nobisi, kodwa funeka siqale sizilungise kuqala thina. So wathi a-a, mandini-upskille because aninamava, I mean anizukwazi ungena, ninawo amava but nizawubethwa ziincwadi. But into eyasothusayo into yoba kwathi kanti xa sifika ngapha eKanana, tyheni, hayi, amadlagusha siyafana nje nawo, nawo awanazinto. Into nayo kangaba kuthiwa thina kuthiwa siya-amalgamate, siyenza umdibaniso, but uyawufana uba ha-a siya-absorba, bayasifunxa thina uba singene kubo. But wenza into ayenzayo, wathini, wenza i-accelerated training program, watitsha abantu, wathatha abantu ebebekwa-auxiliary, abebekwa-staff section, abebekwa-e-registry. Cinga e-registry yindawo nje yokugcina izinto nee-files neento. Wathi jongani, fundani, wancama ixesha lakhe, wancama ii-funds zakhe zedepartment yakhe uba makuyofundwa. Kwade kwafundwa ke ngoku naseGcuwa, kwafundwa into ekuthiwa yi-diploma in auditing. Waphinda futhi wasapota aba bafuna ukuqhubeleka nge ingathi mhlawumbi nikhe niyiqaphele loo nto ubana kwezi ndawo sisebenza kuzo uyakwazi ufumana i-resistance, uthi sowusithi ufuna ufunda kuthiwa hayi awuzufunda, hayi yima urayithi ngoku, uyabo. Wathi yena no, Ndifuna nifunde nihlulwe ziinkwenkwezi. And then enye into eyesihlanu, wasincedisa kwinto yemali uba yithani ningena phaa nibe noko senime kakuhle. Tyheni kwakho into ekuthiwa ngoo-parity phase 1, parity phase 2. Waphinda futhi, kodwa eyona nqantsonqa owayifumanayo endingayitsho yeyobana ndikama ndande ndibe nomfanekiso nyhani kaMosisi noFaro namaSirayeli. Waba nengxaki enkulu yobana abantu bafuna le, abanye bafuna le, abantu bayoyika mos uba siya eKanana, siye eRhawutini, sizawuba sePitori, sizawuthini phaa, asizuphelelwa yimisebenzi. So banaloo anxiety. Kwakho nexesha iqela kwakuthiwa ngamaFilistiya, awethu ulate Mr Ngcayi athi kowu afikile amaFilistiya, zibe zifikile ezaa nto zimrhavula, kodwa laa nto ithethele phantsi, ithi hayi, ithethe phantsi ize nento kakuhle. But into emnandi into yobana loo process yasolvwa yaphela kakuhle. But nantsi ke enye into yokugqibela besides ii-soft skills zakhe awayenzayo. Njengoba sisedepartmentini kwa-Office of the Auditor General, soloko ke isithi sodwa phaa e-second floor phaa e-KD Matanzima, wavele wathi, I think wathetha nogeneral, bathi heyi masidibanise u-commercial branch simdibanise nantoni ne-Office of the Auditor General. Hayi bo, njani aba bantu bengamapolisa? Heyi, kwathi kungekudala zangena ezaa nto zahlala zanee-offices zazo, I think about 4 offices. Kwakuthi ngelantshi sive kukhala isikhalo, yho, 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 abantu benza ntoni? Bayancinwa. Yayingekho ke le nto uba umntu athi hayi mna andizuthetha, ndiyonqena uzi-incriminate. Yayingekho loo nto leyo. Wayinqunqela egoqweni umntu. Sathi sesikhala uba hayi, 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 hayi mdlane, heyi ingathi noko uyasichana ngabantu bakhalayo. Kodwa sajonga iziphumo, safumanisa uba yonke into ivele iqokelelwe, ithiwe, ijulwe, ilahlwe phaa, abantu babanjwe. Wayengayifuni into yokuqhwabanisa njengoba bendiyenzile i-introduction yam. So yasinceda kakhulu loo nto leyo, nangona yayiqale yangathi iyalumeza. Kukhona ke ndizibonayo into zookhomishini neentoni, wayeseyizenzile yena ngexesha lakhe. Masithethe nje ngee-soft skills ke, ndizogqiba. Ii-soft skills zakhe uyayiphepha into enempixano. Ukhe uyandixolela uba ukhona umntu waloo masipala apha, qha ke bendithetha naye, ayingomava wam la, yinto ebendiyithetha. Uthi, uyabona Jola, Zwayi, ndizawuphuma kulaa, ndiyaphuma kulaa nto. Mna ndidibana nento edibene namaxoki, ndiyazingcothula kule nto. I think wayengu-chairperson kuloo audit committee. Wabe uyaphuma ke naloo mava wakhe, into naye esithi iyandibetha into yoba ndithi ndi-focused, ndijijwe, ndifuna ujijwa, andizujika. Futhi ke ebeligosa, which is he was a steward. I-steward ke ngumntu uzawuziphatha njani imali zabantu wena umungunya. Yena yonke into yakhe yayiconda. Ndikhumbula kwa itshekhi yakhe yenantsika yayodiposithwa ndim, kuba wayengafuni into yoba ibe ngathi nguye, uyabo. Itshekhi yakhe yento ze, I think yayi-leave gratuity, yayodiposithwa ndim ebhankini. So ebeligosa yena, yonke into yakhe ebeyithenga cash. Ndikhumbula siyothenga imoto, xa siyothenga imoto kuthiwa phaa, mhlekazi, sithethe neyiphi ibhanki, enye ine-interest. Wathi ha-a, no, wava wasayina itshekhi. Kwathiwa, mhlekazi, khanti ndihlale phaa niphunga ikofu, oonkabi bayojonga uba unazo nee-funds. Hayi, yabuya into irayithi. Wathi laa mlungu ebekhe waqala kuye, uye wathi mos yena, hey sir, this patrol is very expensive, you cannot manage this car. Wathi wathula undlana wajonga ecaleni. Saphinde sabuya sadibana nomnye umfana womntu omnyama, wathi uze ibe iba successful i-deal yakhe. So he was a good steward. Inye ke into ebengayenzi kule nto yakhe yemali, akazukunika i-cash. Ndancama eyi khandiboleka noba yi-1,000 rand, uxolele undiphi imoto okanye axolele ubana ayondibhatalela uba ufuna abhatalele umntu. Akayifuni into yoba akunike imali nje. Nabantwana bakhe bathe wesibhatale esikolweni, khange beke bathi hayi wekasinike imali, athi khaniyotyala le mali, akayenzi loo nto ethi. And then yayingumntu o-soft spoken. Kukho imini endamva ngayo, ndandiqala umve nomsindo kangaka. Kwakuseofisini phaa, i-secretary yakhe, i-PA yakhe yayinguSisinobangwane. Kufike omnye umlungu wakwa-Transkei Airways. Caba lo mlungu ngandlela ithile kuye kwabiwa i-aeroplane. Aeroplane ke libhabhayo. Ibiwe i-aeroplane yavele yaduka, yayotshona emafini, zange iphinde ibonwe. Uyambuza ngo-H, hey Mister Banibani, Where is the taxpayers' aeroplane? Hayi, no, you see Wycliffe, wayibiza kanjalo. You see Wycliffe wawenza amaNdebele fela, but ke ndizama ukuthi ndandiqala umbonelo omsindo kanje and ibonakalisa le nto uba injo at heart wayithanda ile nto ilizwe lakhe and engafuni udanisa abantu. Okay, masithethe ke ngoku ii-achievements. There are just a few achievements. One achievement, kuphume ii-graduates phaa e-Office of the Auditor General. Sinayo ne-CA, Chartered Accountant, eyaphuma ngexesha lakhe, yahamba yahamba yangu-provincial auditor kwii-provinces ezimbini. Mhlawumbi uzawuthi, "Heyi, uzwayi ke yena inoba u-achieve ezi moto zika-AG okanye uthini." Uba uyafuna undijonga, yaphaa kuGoogle uthi Mzwandile Ferguson Mbenenge, uzawuzibona izine endizifumeneyo ngenxa yempembelelo yakhe. Baninzi ke nabanye ebendinobaxela, ilist ingande kakhulu. I-relocation process yaqhubeka kakuhle. Sixakene nezinto apha eMzantsi Afrika, kuthi xa kuthiwa kuvalwa izi-state corporations, kuvalwa ntoni, ufumanise uba yeyi nguqhusarha, ngoba kaloku akulandelwe imigaqo efanelekileyo esmooth eyenza uba izinto ziphele kahle. Eyona into ke wayenzayo, wa-empowerisha istaff. Akukho mntu uhamba ecela ngoku. Wonke umntu, abantu basezindaweni, nditsho even aba bese-auxiliary services, abanye bezii-typist, baziimanager kwi-Office of the Auditor General entsha. Uba isiphelo sami ke sithi, uba ebeyawubonga, ebeyawuthi nje kufandini akufi, azothi kufandini ulutshaba, azothi uthule nje uthe kanti sele umoshile. Enkosi kakhulu. Hey. Kudala kwabiwa ne. Kubuye ne-aeroplane. Masiqukumbele, sicele ke imessage evela kuBhelekazi, unkosikazi wakhe. Yona sizayifundela uDr. MVP Ndabeni yakho, endicinga into yoba ngumolokazana. Kuba ububele bakhe bubobaphakade, ukuthemba kuYehova nokuphepha ngaye kuko okulungileyo kungathenjwa bantu. Mandisinde ngawe, Nkosi, undisindele, mandiphumle ngawe, Nkosi, undithamsanqele. Tata kaVuvu, ubomi abuthenjiswanga mntu, kodwa mna ndiyivile incasa yobomi mhla ndahlangana nawe. Ndiyabulela, Tutusi, for the 54 years of marriage. I thank God for each moment. Ngoku undishiyile ngokwenyama, kodwa ndiza kuhlala ndikugcinile apha entliziyweni yam. Undizimele ndlane. Khululeka nomdimba wam. Eyakho indebe sele iphuphumalile. Lala ngoxolo, ndlana. Amen. Amen. Namabandla bapostile anqo umsindisi nabo bonke abakuKristu Kuba 54 years ehleli nale ngwevu. Ndaqonda uba yeyi, abanye abantu baphiwe nguThixo. Asicele ke ngalo mzuzu abantu abazawubulela, kuthiwe ngutata uZet yakho ozawusenzela ilizwi lombulelo. Emveni koko ke sizoyekela ecaweni igqibezele into zayo. Mr. Z yakho. Yala Nkosi si. Mandibulise umfundisi, ndibulise abashumayeli, ndibulise wonke umkhosi kaThixo olapha endlini. Ngelihle igama leNkosi Yesu Kristu, amen. Le ndawo ndimake yokubulela yinto ebesenziwa ngulo sizengayo, kuba apha kwayakho le nto yokubulela kubulela inkulu. Ibisenguye ke ngoku inkulu. Into enayo ke ngoku ndiyabona uba ke mna ke sendiza njengejaji. Ijaji ke uzoqonda uba bantu bonke babethetha inyanina. Ndiphethe ipen ebomvu nepen emnyama. Hayi, ndiyabona uba umntakwethu ufumene 100%. So wonke umntu umchaza. Ikhona le nto xa umntu elele kukhethwe abantu abakwazi uthetha. Umntu okwazi uthetha ke ngumntu oxokayo. Ya, ukwenzela uba azathethe izinto ezizokwenelisa. Ukuba ngaba umntu lo xa elele, ndiyanqena uthi ufile uba umntakwethu uyayicaphukela igama lokufa. Umntu ulele athi usithele. Uba umntu abethi xa elele akavele akrobe aphinde ahambe xa kugqitywa uthethwa. Bayamcula ngangendlela into yokuthi bendiye ndithi xa ndihamba naye, kuba apha khoyo bendikhona, abede athi naxa kukho umntu ofuna uboleka imali, into engenziwayo leyo, athi ke lo mntu ke ngoku andiyithandi le nto, ndizawuthi le mali ndiyithatha apha kuwe uzoyikhuphe ngokwakho. So ke ndibulela bonke abantu bathethe kakuhle, bonke ngeke ndithi correct, kuba lo kaMbenenge uyamchaza nyhani uba Mister Economist. Bekungawinto phantsi and ubengena wallet. No, imali uyifaka epokothini, kuba iwallet uthi yalahla imali yakhe. So baphinde ndibone uba umazi nyhani uba wayesebenza eofisini yakhe, ityala bengalifuni. Xa esenza into ufuna ubhatala, ngangendlela uba ke abengenakumela nasebhankini uba akanatyala, ibhanki ifuna umntu onamatyala abhatale. Ngoku yena bezoxotha uzokumela akaziwe ebhankini because zange akwelite okanye abaleke nemali. So ndizama ukubulela Into ena ke ndigxeke le nto kuthiwa ngukorona kuba ngoku abantu ngekugcwele apha. Kuba yena ibingesinguye wekhaya lakwaYako, ibingo wabantu bonke. So ngoku ke ndenza umbulelo omkhulu and ndinethemba naye ngokomoya kunoba kube kuhle kuye, ngakumbi umfundisi obambe ixesha naye. Yiyo le nto ndimdabulisayo kombulela nomshumayeli wakhe usemva kwam. So ndinibulela nonke ngokulinganayo, kuba kwayena umntu wayelingana kuye. Yiyo nto ndinibulela ngokulinganayo. Wengenamntu ekuthiwa lo ubhetele, lo utheni. So wonke umntu. So ndiyanibulela kuba besingasikuko ukuthi bezingekho ezinye iingxaki. Secondly, kuphakathi evekini abantu babalekile baye emakhaya ezikhrismesini. Abanye bayoyika ukuza kwii-gatherings uba heyi ndawubanjwa yinto, kuba kuthiwa luhleli ecaleni kwakho uzokuchana. So ke ndizama ukwenza omkhulu umbulelo endibona uba ke njengoba ndiyaqala uma apha nguye umntu owenza le nto. As a result akubhalwa nobhalwa kuthiwa mayisukume imbongi. Nathi siyayazi uba kunento ekhoyo nguye ozobulela. Simbiza uba yimbongi ekwangumcebisi uze kuthenga uzanecebo. So ke enye ke into kuba ke ngoku sekunje njengokokubana sesilapha ndicinga uba nezinto zokuthoba zikwakhona apha, kuzothotyelwa apha kwezi ndawo kuhlelwe kuzo. Mhlawumbi ke cinga uba yonke into izohamba ngaloo ndlela. Akusuki mntu ne? Hayi ke. Enkosi. Singxamele kwindawo ethile wena. Yonke le nto ekugqibeleni sifuna uva uThixo uthini. Ndizawucela ke ezi zithethi zenkonzo sazinika i-2 minutes sabelane ngayo, sizonikezela kumongameli. Kodwa phambi koko mandiqale kuqala ndigqithise imeseji evela kuBishop Reverend D.D. Dabula obeye wafowuna esithi umazi kakhulu utata uYako, ube ligosa iminyaka emininzi kule cawe, esithi ngo-1988 ngexesha icawe yethu yakhe yaseBunzimeni kufuneka kubuyiswe abantu eUnited, yamsebenzisa iwisile kakhulu utata uYako. Nangexesha leTranskei Methodist Church utshilo kwi-steering committee konyulwa utata uMthoba naye uba badibanise imihlambi. Ngamazwi lawo bethethwa ngutata uDabula esithi ugqithisa amazwi ovelwano kwifemeli yakwaYako. Kwesi sithuba ke ndizawucela abashumayeli uVice umzuzu bemnye, emveni koko ke ugosa zonke ezilandelayo uzawuzenza uqala ebukhokhelini ukuhla ashwangathele. Ingoma 377 andinakuxhala kukho wena intlungu nentsizi, andikwazi uhlabela ke. Intlungu nentsizi azinani. Isakaohleli zibonaka lisemehlweni ezondikhombise okwezulu ndikhanyisele yonke indlela yam nasekufeni kwabozu nasekufeni kwabozubi nasekufeni kwabozubi nasekufeni kwabozubi nasekufeni kwabozubi. Bawo umongameli, all protocol observed. Ngexesha ndandingu-vice we-guild, kukhona utata wasengangelizwe uba uQhina owayendibiza ngokokuba ndingu-vice weentombi. Ndingazi ke into yoba uyithatha phi na loo nto. Ngoku utata uyako ubesithi qho xa idibana nam nokuba kuphi na, athi kanene uQhina wethu nguvice wentoni? Qho xa sidibana ke ubesenza loo nto. Ndikhe ndazama ukuyibaleka le nto yokuthetha ngotata uYako, considering i-age phakathi kwethu. Ndazama ukukhangela kubantu abakhe bazivice noko abathe dlundlu kunam, into nayo andabafumana. Ndaqonda ke into okokuba akukho kuthini, mandiye. Sithetha ke ngotata uYako owathi ukuqalwa kwalento yokutrainwa kwabashumayeli, he was the first supervisor of studies kwi-training yabashumayeli. Kunjalo nje wawenza lo msebenzi ngokufezekileyo, ngoba kuye bekungaphumi into eyixibhiya, bekuphuma icream. Indoda ebithi uba kusentlanganisweni angenqini ukuthetha into ayicingayo. Uba izinto azihambi kakuhle, ubephakama uba uyako athi usenini kanene apha, siphi kanti kule ndawo sikuyo, ngoba uyabona izinto ukuba azihambi kakuhle. Ngumntu obesicebisa kunjalo nje kuyabonakala uba eli gama lithi Zanecebo ibiligama ebilichana umhlolo, eliwuchanile umhlola, ngoba nathi beke sihambe siye kuye ngamaxesha athile khe siyothoba njengesisele senyathi uba kwimeko enje tata yakho bekuqhutywa njani, athi ukuze niyichane le nto bantabam phumani kule ndawo. Nyhani uba senze ngokwecebo lakhe izinto zizawuhamba kakuhle. Siyabulela kumzi wakwatata yakho ngokusinika ingwevu ekweliqondo abekulo utata uyako, sazuza kuye kakhulu singabashumayeli kuba yeyona ndawo ebeyithanda kakhulu leyo ubushumayeli. Ubedangayi kwizinto zamadodana sezidibanisa isekethe, kodwa kubashumayeli yeyona nto ebeyihamba nyhani. Siyabulela kakhulu ngalo tata. Enkosi. Phambi kokuba ndithethe, ndicela nje sicula le vesi nje yokuqala neyokugqibela kuculo kwelinye lamaculo katata wethu, uhymn 171. Sisimati, ndicela undihlabelele 171. Mandilive izwi lakho lindibiza, Nkosi yam. Izwi lakho lindibiza, Nkosi, thetha nami, thetha nami, ngomoya uzisuse, Last verse. Enkosi kakhulu. Mandithathe eli thuba ndibulise utata umongameli owomongamele le nkonzo, ndibulise i-executive yabashumayeli, tata, abashumayeli bonke, ndibulise ifemeli, ndibulise uBhelekazi, ndibulise uKhuboni, ndibulise uLanga lokulunga, ndibulise abantwana bakhe bonke ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Ndibulise namagosa bethu nesosayethu, ntata usihlalo basiphethelele inkonzo yethu ngelihle igama lenkosi yethu, amen. Mna ke ndizawushwankathela ubomi bukatata kancinci nje apha enkonzweni, ngoba njengoba nindibona andikhange ndikhonze notata kakhulu, ngoba i-age yam notata ziqelelene kakhulu, kodwa utata simbonile apha enkonzweni kakhulu. Okokuqala ndirhalela uveza into yokokubana utata uyako ngumrhamente oberhamenta kwiklasi, ngoba thina sineerhamente ezinamanani kuklasi 29 eNorwood Zone. Njengokuba erhamenta kuklasi 29 nje nomama, umama umkhokheli wakhe ongumama uMngxuma akwazanga uphumelela apha ngenxa yezimeko ezikhona ke kule nto siyiphilayo. Yiyo loo nto ndithi mandimxolisele kumama uMngxuma okokuqala njengomkhokheli katata, into yokuba akakwazanga ukuphumelela apha. Ndirhalela uxolisela ke isifundisi, utata umongameli wethu, utata umfundisi uGeja, isifundisi sonke esingakhange sikwazi ukuphumelela. Ndiyasixolisela ngenxa yento yokokubana kobu bunzima bukhoyo, izinto zinintsi, abantu abakwazi ukuphumelela. Kodwa ke njengomrhamente ke utata wakwaklasi 18, wakwaklasi 29, sorry, utata uyako nomama baye bazivula iingcango zekhaya labo. For irhamente kaklasi 29 eNorwood, kuba bathi kuthi, bantwana bam, ningadingi indawo yokurhamentela, likhona eli khaya. Eli ikhaya likhaya lenkonzo. Nanini nanifuna ukurhamenta, nize nizorhamenta apha. Bekuba mnandi ke ngoba besiyazi into yokubana bona benomama abakwazi ukuphuma baye kuzinye iirhamente kweminye imizi ngenxa ye-age. So besiyazi into yoba xa sifuna urhamente, ukuze nabo sibave ipulse yabo, sikwazi into yokokubana siyorhamentela khona siyi-class 29 and class 54 zaseNorwood Zone. Utata uYako uyisebenzele inkonzo yamaWisile. Utata uYako uyisebenzele isociety yaseJohn Wesley. Into ebangela uba ndithi utata uYako uyisebenzele inkonzo yethu, into yokokubana njengotata Nobubele besesivile, besisithi xa siye erhamenteni phayana okanye umvizithile wena as an individual, ngoba ebesithi, yevabasi ubokhuze mani, noba uzanga erhamenteni uze sizoncokola, ngoba ebelincoko nyhani. Ubuzothi xa ufumana itshansi yakho, noba kunini na-afternoon, any day ofumana itshansi, uthi mandiyobulisa kutata. Utata ngobubele bakhe uzophuma uphethe amasi. Utata ngobubele bakhe uza kufundisa ngobunkonzo bosewisile. Njengokuba esenza erhamenteni, uyayenza nobuhleli wedwa uyile phayana. Yiyo loo nto sisithi utata uyisebenzela inkonzo. Utata, ndikhumbule kwenye igame siyoncokola phaa, ndiyile ndiyombona. Uthi utata, ikhona ke into endihluphayo apha. Kukho lo mfundisi ukhoyo ngoko ke, nizumbiza ngagama. Lo mfundisi ndinegusha eredi phaa for yena, akadazi azondibona. Ndibonakalisa ububele bukatata enkonzweni bethunana, ngoba uthi uba ngafika lo mfana apha azondibulisa njengememba yeConnection, ndingamnika igusha yakhe. Utata beyithanda kakhulu inkonzo ngoba ebemhlonipha umfundisi utata, ngoba wayezalwa naye ngumfundisi. Izakhono zikatata zoba yi-auditor sizibonile nathi apha enkonzweni. Ikhona ixesha apha kwakho kwathiwa yebethunana zonke izi-statements zeminyaka enga neminyaka enga neminyaka enga umntu anazo mazize utata, kukho umntu afuna uyitshekisha. Audithe utata, audithe utata, afumane nesenti eshotayo, noba yi-20 cents eshotayo. Ade akhwirishe uba yathini nale mali yenu ingenazo neesenti, ivele ibe yi-round figure. Ngoba uyayazi uba imali ayibiyo round figure xa uthenga evenkileni. So yile nto ndithi ubu-auditor bakhe nathi sibubonile kule nkonzo yethu. Utata besisisele senyathi. Sincancile kwelabele lakhe. Sifundile kwelabele lakhe, ngoba besisithi xa sixakwa zizinto, ngoba xa sikhonza ziba khona izinto ezibakhona apho sikhe sifune ingcebiso kubantu abanamava. Utata besithi xa simconsultile nanini na, siyirhamente, singamagosa, sithi masikhe sekutata kutata uTutusa, mhlawumbi uzawusicebisa. Utata would willingly asincedise, asi-assiste. Izikills zikatata zokubhala sizibonile ngelo xesha. Ileta ebhalwe ngutata akho mntu uzokwazi uphinda ayiphikise, ngoba into ayibhalileyo yinto eme ngqo, enyani, engazukwazi into okokubana ibe ne-loophole. So wayengumntu owayenomqolo ngolo hlobo enkonzweni yethu. Utata besithi xa eserhamenteni enamaculo akhe njengembongi, besithi xa nicula iculo ulukhangela kuwo bekhe waculwa apha, utata uzamchaza eli culo into yokobana laliculwa ngubani, kwakutheni ukuze kubhalwe eli culo. So sifundile kakhulu kutata ngenkonzo. Utata ngomnye wootata abadala ke ebesele umthendeleko owutyiselwe emakhaya nomama. Bekuye kube khona ixesha umama notata kuthiwe basele umthendeleko, bawuselwe kumthendeleko. Kodwa utata besithi xa izive esemandleni ngamaxesha athile, simbone ngcambaze ngena phaa, futhi ibivele nje inkonzo yonke icace into yoba ifikelwe ngutata. Bekuvele kube mnandi kuthiwe nimbonile utata uYako, hayi bethuna likhona ixhego, ngoba ebengutata wethu sonke ngobubele bakhe. Kangangoba besingakwazi ukuthi xa kuphuma inkonzo, ibingakwazi ukuthi inkonzo ithi yovalwa singakhange samnika iplatform azothetha. Besithi uba ukhona, tata, khawuthethe nabantwana bakho. And utata would always have something fruitful to say to i-congregation. Uzoyakha, uzokuyifundisa, uzokuyicebisa, uzokwenza zonke izinto ebezifanele senziwa ngumntu oyisisisele senyathi kwirhamente kubantwana bakaThixo. Utata sekutshiwo ubeligosa kumanqanaba awahambileyo ecaweni, ubeligosa lesosayeti, waligosa lesosayeti, akabegosa lesosayeti enye, waziphatha iisosayethi zambini. Utata ubeligosa lesekethe iminyaka ngeminyaka. Utata ndithanda into enye, into yokobana khange asisokolise kwitikiti lakhe utata lirhuma ngalo. Ubhalile into yoba ngo-1965 ndangena kumadodana. So utata ngo-1965 wangena kumanyano lotata umadodana. Utata ngo-1975 wajoyina i-local preachers ngo-1975. Loo nto leyo ndiyithanda ngoba ikhona etikitini lakhe, ngoba uyazazi uba zimanqanaba wenkonzo awahambileyo lawo. Utata yayingenguye nabani umntu okwazi uba onyulwe abe yimemba ye-executive member kwi-connection, kodwa utata uTutuse, utata uNdlane wayeyi-connectional member kwi-executive yethu, kwi-MCO yethu. Ngelo xesha ke akayiphicothi laa ncwadi isiphilisayo ezingamawisile kuthiwa yi-Laws and Discipline, i-Book of Order. Uyayiphicotha, akho clause angayaziyo, nantoni neyenzekayo enkonzweni uthi hayi kaloku ithi Book of Order yethu sihamba ngohlobo kupage bani bani, section bani bani, sub ntontoni bani bani. Uzonixelela utata futhi uzofika injengokuba injalo. Yile nto sithi ke siyile society, malihambe ixhego, mkhulule Bhelekazi, mkhulule Khuboni, mkhulule utata. Usebenzile utata. Utata ebengasebenzeli into ebazangabhubhi. Utata ebengasebenzi uba ebezisa isimakade seli lizwe. Utata ebesebenzela inkonzo ukwenzela into yoba ngenye imini azange abe nakwaliwa ekhaya ezulwini, ngoba ndiqinisekile iinkonde zamawisile, ootata uMthoba bebechazwa apha, ootata uGuzana, ootata uThetyane, bonke bathi xa bembona bathi ngoobani naba, bathiwe wambu. So yiyo loo nto sithi tata, nalusapho lakwatata uNdlane. Tata uMongameli, nalusapho lakwatata uNdlane. Esithi kulo sicela ulithuthuzele ngendlela efanelekileyo njengosapho oluthe lashiwa lixhadi, njengosapho olushiwe yiankile, njengokuba umama eluze ithambo lamathambo akhe nje, sicela wena tata into yoba umthuthuzele ngenkonzo emfaneleyo utata wethu, ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma. Mbugu Yehova, umhlaba wonke ubethesha wena, uyise wangu naphakade. Zonke iingelosi zimemeza kuwe, kwanezulu nawo amandla kulo, ikerubim Sodumile Yowabafele wena Dudumisa Irhamente Lolonke ilizwe Yakufuma Uyise Lithathe phantsi ibandla elingcwele likaThixo. Simane isifundo kwivangeli ngokubhala kukaMateyu esahlukweni sama-25. Sawufunda nje umqolo omnye. Nakumqolo omnye kwisahlukwana sama-23. Kwimiqolo emithandathu kaverse 23. Umqolo othi ngena eluvuyweni lwenkosi yakho. Lilizwi likaThixo eli. Inkosi engibawo mayilibuse ngoku nangonaphakade. Amen. Manqale sendincedile ke ugosa kule ndawo kamongameli. Ngeke ndibe sayiphinda laa nto ithethwe ngumongameli kuba ugosa sele ithethile. Xa bendihamba nomnywabe lo ekuseni, ungasayithetha ke mnywabe laa nto endiyithethileyo ngoxaba. Bendibuza abantu abaninzi, ndakubuza nawe ndaxaba into yoba ndikukhumbula. Bendingayazi ke leyo yoba bendike nihambe nobabini ngolaa hlobo. Bendikukhumbula kuluhlu ababengqonge, olalungqonge utata uyako ngemihla yakhe. Nasebembalwa namhlanje. Belekazi, Vumani Mandlane kaZanecebo, ndithi kuni bantwana, if a branch lena yomthi breaks carrying birds, it does not matter. Ngoba intaka already they know what to do xa isebe liqhuzuka. Is there anything else that you need? You know what to do. Isebe liqhuzukile. Ndiyanijoyina ukuba ndithi kule ndoda kaThixo, well done and farewell Ndlane. Ngena eluvuyweni lwenkosi. Anaxesha ke lokwenza i-exegesis eyoneleyo. Ndamkeleni xa ndingena kule nto ethi nam ndiyavumelana nale ascription yokuba le vangeli ibhalwe nguMateyu. Ngenxa yelomqolo endifunde kuwo, uMateyu was not a man of honor. Wayindoda yexhala. De wadibana noYesu in his office yerhafu. Andiva uba uYesu waba nencoko eninzi ngaphandle koba wathi ndilandele. Yaphakama le ndoda yamlandela. Kuyavakala ke ukuba kubafundi abali-12 le ndoda yayingomnye wabo. Niyabona ke bashumayeli, ndiyexegithile, ndiyayeka ngoku. Malibongwe igama lenkosi. Nanku ke umyalezo Inkosi endithume wona ekuseni kulo myalezo othi be awake, to have faith that invest in eternity. Ngoba utata uMdlane ekudleni kwakhe ubomi was also investing in eternity. Kwesahluko endifunde kuso, sinamabali amathathu okanye ii-parables ezintathu, amabali mfundiso. Ibali lokuqala ziitalente. Leli elinendawo ethi ngena eluvuyweni lwenkosi yakho. Okanye manime kwelesibini elibalisa ngento ethi kukhona uThixo ulungise a place of favor. Ngoba ke andishumayeli lo, kukhona nalo olungise a place of dishonor and a place of curses and a place of rejection. Ingxaki iba yile yokulandela uThixo, being not awake, Not everyone is awake in the presence of God. Some are asleep in the presence of God. Some died long ago in the presence of God. And that is shown in character. Malibongwe igama lenkosi. Funeke thetha okanye mandigqithe kwinto ethi ihlabathi eli is blind to see the presence of God. Uyabuza ke kanti uDavide sewatsho wathi ihlabathi lilele kongendawo. There is character ihlabathi eliyiproducileyo, icharacter yokonwaba uphilela ukumphika nokumphikisa uThixo. Ayonto ndithunywe yona le. Uzazibonela ukuba ibali ebelisenziwa apha belimbeka phi utata uMdlane. Kukho abalandeli bakaThixo ababizwa uba zii-shoulder Christians, abalandeli abaphilela ukwenza imisebenzi emihle ukuze banconywe ngabantu. Abesethu Yesu lumkani, ningenza imisebenzi yokunconywa lihlabathi. Malibongwe igama lenkosi. Lo mkhonzi kaThixo been so humble kangangoba ubungeke ude umbone ungasondelanga kuye. Abanye besibini ngo wait a little. Abantu abathi uThixo athetha babe bemnika ingomso, ngena eluvuyweni lwenkosi yakho. Uhlobo lwesithathu, i-early church history xa ibalisa ngalo ibonisa umntu olandela uYesu wayivame uba ngumntu onesikazi ongenawumkhangela. Abesethi umpostile uPawulosi, iimpawu zikaKrestu ndizithwele ngomzimba wam. Malibongwe igama lenkosi. Nalolunye uhlobo ngo-pestle and mortar. Malibongwe igama lenkosi. Andiqinisekanga thi noba usazazi iinto zasemampondweni ngokwawukhula, ngokodwa emzini ekungazubakho ntombazana nankwenkwe, kubekwe isingqusho apha, kube intsimbi nesingqusho nokhozo. Ngubani na oyawuhlala ententeni kaYehova? Uyafunga angajiki noba kubi kuye, ngonyamezela izilingo. Malibongwe igama lenkosi. Ndizama ukuthi kutsho kobani ukuthi ngena eliyolweni lwenkosi. Nanku omnye endifuna ugqitha kuye is the timid and fearing. Yabantwana bakaThixo, umntu oinveste phaa ngaphesheya, umlomo wakhe awukhuphi noba yintoni, ngumntu oyika uThixo. Bendidla ngovizitha phaa koMamphele, noba ndagqibela kudala, uboniswe ezi foto zisedongeni, kuthiwe ngubani lo, ngubani lo, ngubani lo. Malibongwe igama lenkosi. Mandingayithethe enye into, mandithethe le ethi ubuyawufunda into obutatu yakho is a God-fearing man. Nalo lunye uhlobo is a God-loving. Yebantwana bakaThixo, uba uAbraham wamkholwa uThixo, amkholwe uThixo, kungasekho nento athi makamkholwe uThixo. Ungathi uhlala nenkosikazi isohlulwa kukhulelwa umntana omnye, kodwa umkholwe uThixo uba usezaba nabantwana abangangentlabathi yolwandle. Kodwa that man believed God. Abantu abainvesta in eternity, they believe God in all circumstances. Malibongwe igama lenkosi. Kukhona ke namakholwa who are the foxes. Malibongwe igama lenkosi. Mandingangeni ke kuloo ndawo, ndonqena uphuma apha ndi-unpopular. Mandidlule nje ndiyibeke ngolo hlobo, ngoba mandiyeke nje ngolo hlobo, mandiyeke ngolo hlobo. Ndiyithethe nje ngohlobo luthi amakholwa ainveste in eternity, athi ehlela apha abezazi into yoba ayagqitha apha. Ngamakholwa abuluzileyo ububi, abenesibindi. Idinga isibindi le nto yokuluza ububi, ube necharacter yokuphila, uphilele uThixo, like the man whom namhlanje esifewe kuye. God is a merciful God. God is a trustworthy God. God is a gracious God. Kodwa sekunjalo like libe khona ikholwa eliba nexhala lokuluza ububi. Malibongwe igama lenkosi. Ndifuna ngoku ukugqibezela. Ndigqibezele ngokuthi ngegama elithi typos. God molded people to be not of the world. Utata uMdlane bengahlale noWood. Ebehlala naseqokolweni. Shilo utata uMdlane lapha eyocebisa. Ubehlala umbona uba nobuvelaphi uzomela uThixo. Phakathi kwabantu abangodalinyakanyaka kwindawo abahlala kuzo. Abantu abathi behleli baphile kwilali kaThixo, kwilokishi kaThixo ngoku belapha. Nantsi into endifuna sigoduke siyicinga yile kokuba ekuhlaleni kwethu ingaba our character inazo na i-godly expectations. Ngale mini yokuhamba kweli gorha, yokuhamba kweli nene langaphandle nangaphakathi, ingaba mna nawe sinazo na i-godly expectations in the evil world. Ndiyamqonda into yoba uThixo ebeyawuthi ize bathi abantu xa besibona bathi kunje okwekholwa ukuhlala, bade bathi nakwimeko efana neliwele lakho Mamphele bathi kunje okwekholwa ukubhubha, kubhubhe umntu, uhlale umntu whose body is refashioned. Xa umzimba lo ungasafani nasekuqaleni, abantu abajongileyo bangqina umbhalo othi into ezindala kuye zigqithile. Bantwana bakaThixo, njengoba sizawuthandaza imini lena yokuba sithi bye-bye kumkhonzi kaThixo, sikhumbula ukuba sithi bye-bye kumkhonzi kaThixo ngamazwi athi ngena eliyolweni lwenkosi. Athi umpostile uPawulos binga short uba uyaphi, athi umzamo omhle ndiwuzamile, abe ngathi uthi ubomi bam been in a race, athi ugqatso ndilifezile, sendilindele indebe enikwa abantu aboyisileyo. Sathenjiswa amandlana, wathi uYesu lowo oyisayo ndiyawuhlala naye etroneni kaBawo, uyawudlilifa kwiinto zamazulu. Utata uMdlane ubheke elifeni kwabafana nam abasezawuzama, kwabafana nam kwakukho la madoda amabini endiwaziyo, yathenye awunamsindisana nawe usindise, yathenye thina ugwebo lwethu lusifanele, kodwa yena lo kenzanga nto. Lingxaki bantwana bakaThixo Ikholo lingake lizibone xa lingenzanga kakuhle. Sathi uba uyingxaki umntu ophilela uba right kunabanye abantu. Kodwa wathi lo wesibini, uzundikhumbule. And Christ immediately offered eternity. Ngoba nguThixo wethu osilinde ube emva kwale nkxwaleko singene eliyolweni olungunaphakade. Haleluya. Uba sinako, make sithandaze siresponde ngale ndlela esive ngayo. Uba sinako. Kungawo amandla akho, Nkosini ezo dazefe. Kungawo amandla, kungawo amandla ave esoda sifike, sifike phe. Lo mzuzu awunafemeli, lo mzuzu awunabani. Uba unako ungaphakama usabele kuThixo, uresponde ngale ndlela uve ngayo ngomthandazo. Kungawo ama avela avelengo esoda sifike, esoda sifike phe. Masithandaze sonke. Wena Thixo ibinguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Senyaweni zakho Nkosi ukuza kulibonga igama lakho elingcwele, kuza kulibonga igama lakho elinamandla, ukuza kubuvakalisa ubukhulu namandla nozuko lwakho. Silapha ke Nkosi emva kwemini, Thixo wethu oyingcwele, size kuthi Nkosi nalu usapho lwamandlane, wena unamandla ngaphezu kwawethu, lusondeze ngakumbi kuwe Thixo wethu oyingcwele, ukuze Nkosi kumeko enje basivele kuhamba nawe. Pull them forcefully Thixo wethu oyingcwele, pull them ngothando lwakho Nkulunkulu wethu onamandla. Wena nguThixo onako, continuisha Nkosi ne-counseling nabo, ngoba unguThixo onako. Sibanikela kuwe Nkosi, ngoba singenako ukwenza ngaphezu kokwenza kwakho. Siyabonga Thixo wethu onamandla. Singankosi ungathetha njalo ukuthi ukuze Nkosi sikufanele ukuhamba nawe indlela yokholo. Siyazibonga zonke into sizibulela egameni likaThixo isenunyana nomoya oyingcwele. Mas ndinikele kuwe tata. Enkosi Mongameli kakhulu. Ndimele ii-items ezimbini ukwenza izaziso. Emveni koko ke sizongena kwi-death march. Siphakameni sonke. Umongameli ke ngoku ayiqukumbele le nkonzo. Uba ikhaya linezaziso lindiqhwethe ngoku ndiqhubayo, uba sawuthini emveni koku. Mongameli, phambi uba ndingene kwezi zaziso, egameni lecawe singamagosa masibulele apha kuwe into yoba kule meko inje ukwazi into yoba ube available. Kunzima ufumana abantu, akululanga. Ndithetha nawe nje uba uNdlane ngumrhamente wesithathu sukela Friday kule veki iphelileyo, singcwaba kokoko. Ngomso singcwaba amarhamente amabini. Sesiaphila kuThixo ngoku, sisithi makenze ngenceba. Kunjalo nje Mongameli, ndikuthande kwakusasa wechunayo le program yakwaTata uNdlane. Zonke iinitsi zabo sizamile into yoba sifikelele. Siyayibulela siyicawe loo nto. Nani family siyabulela uba nincedisene necawe, siphathisene, khange kubekho ukruthakruthwana. Izaziso ke zihamba ngolu hlobo. Ngo-12 namhlanje yi-drive through eya kwaTata uMangxola. Tata uMangxola ongcwatywa ngomso apha ecaweni. Umzimba ukutsolo uzawuphuma ngo-4 kutsolo ekuseni ubheke kwakhe apha Southridge. Xa iyobekwa kuQumbu egqitha apha kule ntsimbi apha ngasecaweni, ahambe ke aye kuQumbu. Sileqa into yoba ngo-9 sizokwenza inkonzo yakhe apha kusasa. Ngo-4 emalanga ukuya ku-5 sawuqhuba nje umthandazo uba kuzawusa kuncwatywa. Ngo-2 namhlanje i-drive through eya kwaMamutiti ongumrhamente apha ongcwatywa ngomso. Umzimba useMonti, uzawusuka eMonti uleqa u-6 eGcuwa kowabo, babuye baleqa u-9 eBhobhoyi apha eSouthernwood, apho iservice izawuqhutyelwa khona. Asizukwazi ke kubo usumthandazo because ababuyanga bonke, bathe i-drive through iyakwanela. Kona bona baseMonti bawuhle ekuseni. Sikuloo ngxaki, sicela nisithandazise. So ibizezo zaziso ke zibini magosa, zikhona ezinye. Family ni right? Ithamsanqa Kude kwafika i-COVID-19, ezinye izinto ndazazi bendingazazi, ndizithatha lula. Kukho into ekuthiwa yi-take away, bendingayihoyanga, bendikwazi uyithatha ndiyityele kulaa ndawo, kodwa kuthe take away. Kodwa kule meko sikuyo Siyaxolisa bootata noomama, itsho imeko. Ifemeli ke ithi xa siphuma apha sizawuya kulaa flat phaa ezantsi linkulu. Umntu abambe loo nto ayibambayo, aphume nayo ezinkosi, aphume nayo. Asinigxothi apha ecaweni, into nayo yimeko. Umntu ahambe nayo into yakhe ayozityela phaa itya khona, abantu bangakhathazeki ke yiloo nto. Kwesi sithuba ke sawucela siphakame sonke, masibulele kakhulu uMr Khwawu, sincedisile. Ikwayara sinayo, kunzima, sibulele kakhulu ukusincedisa kwakhe apha. Sizawuphakama sonke ke sinikezele kuMr Khwawu asenzele i-death march. Ekwawuthi emveni koko umongameli asenzele ufefe, sigoduke. Ihlale kumazini sekumthandeni uThixo uyise noNyana noMoya oyiNgcwele. Kananjalo ithamsanqa likaThixo loyise loNyana eloMoya oyiNgcwele libe nani ngoku kusema phasi maphakadeni. Amen, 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 amen. Bakhokhele ukulandela umongameli babheke evestri bawugqibezela inkonzo. Then ke abanye abantu bangathatha into zabo ke. Nkosi. Ndibulise kubantu ngokubanzi ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Yazi kude kuxakwe xa umkhonto ugwaze kuwo. Uthi xa ugwazile, uthi le nto uyikhwele ungakwazi ukuyithetha uba into ikhawulezile, ibe wesi ke. Andiyazi noba ndizothi sibe nelishwa kakhulu na apha efemelini, uba kuvele kwenzeke izehlo ezinje ngexesha elinye. BesiseMonti kule veki ngolwesine, ngolwesihlanu kwawa umntakwethu lo. Ngoku sibe nemibuzo kuThixo ukuthi kahle kahle kwenzeka ntoni. Into enayo ke kuba siyayazi uba nguye onikayo, inguye nothabathayo. Sizinyanzelise ukomelela ngoba ithi into le xa intsha ungazazi noba mawube khona noba mawungabikho. Into ena ke ngoku phantsi konqumla kuba ixesha ayililo lethu, ndizawuvele uba ndiyishantshathele uba ubalelwa imizuzu kuthiwa ungagqithi kwi-2 hours. Fundisi, ukuba lapha ngokwentando kaThixo nokuba lapha singakwazanga noba abantu singaphelela sonke, kuba ngoku umntakwethu siyamkhupha ngokwapha ekhaya emzini wakhe, siyomgqithisa ekhaya ezilalini ukuya kwindlu yakhe yokuphumla. Akuzubakho nto ndiza kuyithetha kuba uthi uzukwazi uthetha ube awukhathazekanga. Ndizawuvela nje ndiyinqumle, mfundisi, ndithi sifikile apha ebesizothatha umama lo wakwakhe uBhelekazi, sizawuphuma kuba andifuni uba adalele kakhulu. Ngoku asisayazi nento besiyithetha. Sicela, mfundisi, ube soyithabathela kuyisiphumo. Dumse unyana nabo ye umoya oyingcwele njengoba kunjalo ekuqalekeni, kunjalo lokunje kuna phakade. Njengoba njengoba kunjalo ekuqalekeni, kunjalo nokunje, kuyakumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Yazi uba mkhulu lwam uhleli engokuphela yasukeme phezu kothuli lomhlaba naxeshikweni emva kwentlonzi yam le sowubhujisiwe umzimba, ndothi nokwenyameni yam ndimbone uThixo. Yambona ngamehlo am, yamkhangele ngasingewumbi. Uyingcwele, uyingcwele, oyingcwele, Yehova Thixo wemikhosi. Umhlobo onjengawe ongikhathalela njalo, kanti sengabeka konke kuwe. Maye, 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 ngekho umhlobo onjengawe ongikhathalela njalo, kanti sengabeka konke kuwe. Oh, hallelujah, hallelujah, dumiseni mbongeni njalo, yena unguJehova ophilayo unaphakade. Oh Jesus, hallelujah, amen, dumiseni mbongeni njalo, unguJehova yena ophilayo unaphakade. Nginikela konke kwami, thatha konke enginakho, ngoba wena Jesu wazi konke ngami. Maye, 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 nginikela konke kwami, thatha konke enginakho, ngoba wena wazi konke. Mazithandaze. Cela ifemeli sawuthandaza ngoku. Inxaniwe inhliziyo inxanelu Thixo, ewe lowo waziwayo ungophilileyo, bandibuza ndasibeka isililo mina bakuhlala bendibuza unoThixo. Bawethu ongamandla, sisondeza Nkosi umkhonzi wakho, simgqithisa Nkosi kulo mnyango Thixo wam ebekukhonza kuwo, kulo mnyango Nkosi yam ebencame ubomi bakhe ngenxa yawo, kulo mnyango Nkosi ebesisicaka sakho kuwe. Bawo ligosa lesekethe leminyaka eli, siyaligqithisa ke Nkosi, siligqithisa ukuze Nkosi wena ngenceba yakho umamkele umkhonzi wakho. Phuma nathi ke, saphuma njengoThixo wethu, sidinga uncedo lwakho, ithemba lethu lisegameni lakho, gameni lakhe uThixo usenonyana nomoya oyingcwele. Amen. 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 Bamongameli nefemeli yonke, egameni lecawe siyabulela kwifemeli. Uba isinike i-chance into yoba utata uTutu usazogqitha kule nkonzo. Sifikela thina kubo apha, yimizamo yabo yonke. Besawukhathazeka siyicawe into yoba angagqithi. Sinenkolelo yento yoba efile nje usathetha. Sisithi siyabulela kakhulu ke kwifemeli, Mongameli Enkosi, ngale nkonzwanyana imfutshanyana. Sisithi ke ngoku masinikezeleni kwifemeli, sibhekeni ke amandlane, kubhekwe emadlakeni. Andiqondi uba ikhona enye into. NgoKristu Nkosi yethu, amen. Nkosi. Limandla ivuke ndivuke kubuthongo ubona ubuswela zuncede ukukhohlwa mandinganiki ndlibi kulo wawumheli mandingathobi. Ndathubumxhilo wezontu wesotozizintshaba mandise ukunqina kwakuwe wetwa Thixo mandingalahli ukholo lwam leyonto ekhaka nethemba malihlale ixhase imizamo Ndengawe ngobukwala nangokuziqhayisa Kodwa ke kuphela kwezinto zonke sesikufuphi, yenzani ngokokuthekelelela niqabuke ngasemithandazweni. Kodwa phezu kwento yonke yibani nothando olunyamekileyo omnye nakomnye, kuba uthando luyabugungela isininzi sesono. Ize nibukane kungabikho ukukrokra. Mabathi bonke ngabanye njengoba besamkele isiphiwo bakhonzane kwangaso njengamagosa alungileyo ofefe oluphindaphindiweyo lukaThixo. Osukuba ethetha makathethe njengamazwi kaThixo, sukuba ikhonza akhonze njengokobomelelo obuphiwayo nguThixo, kuze ezintweni zonke adunyiswe uThixo ngaye uYesu Kristu. Oku kokwakhe kungcwalisa namandla ngonaphakade kanaphakade. Amen. Masithandaze. Thixo kumkani obungcwalisa, ophakamisele ebukumkanini bakho ezulwini okuphela konyana wakho uYesu Kristu ngoloyiso olukhulu, siyakubongoza uba ungasishiyi sedwa singenamthuthuzeli, uze ke usithobele umoya wakho ingcwele sonwabisa siphakamise nathi siye kuloo ndawo akuyo umsindisi wethu Kristu, ohlelelawula kunye nawe ngobukhosi nomoya oyingcwele wena Thixo mnye ngonaphakade. Amen. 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 Uvukile wena Kusegameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Thixo uba bethu, Thixo abazali bethu, nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga. Ekuseni nje Thixo amadinga, silapha kula mathambo Nkosi okuphumla, Thixo nokuncama, Thixo namandla onke, Thixo olungileyo. Siyabulela ke Thixo ngeligorha neliqhawe lamandlane. Sikelele lidlaka ba ulithamsanqela, ufake umoya oyingcwele kaThixo ukuze aphumle kule ndawo, Thixo olungileyo, alinde ukuvuka kwenkosi. Sikelela Nkosi yam ngayo uYesu Kristu ngoku nangunaphakade. Amen. Ngaphaya koko andinanto indilungileyo. Yehova sisabelo selifa lam nesendebe yam, uyaligcina wena iqashiso lam. Intambo zokulinganisa ziwe kum endaweni ezimandi. Ewe, lihle ilifa lam. Yehova ndimbekile phambi kwam futhi engasekunene kum nje, andisayi kushukunyiswa. Akayi kuwushiya umphefumlo wam kwelabafileyo. Ngako oko intliziyo yam iyavuya, ngako oko nengcwalisa yam iyagcoba. Kanjalo inyama yam izawuphumla ngethemba. Ayikho. Izaphuma. Ingcwele, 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 Yehova Thixo wemikhosi. Izulu lizele nomhlaba bukhulu obungcwalisa. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Yehova Thixo wemikhosi. Izulu lizele nomhlaba bukhulu obungcwalisa. Umntu into ezelwe ngumfazi, mihla yobomi bayo mifutshane, uyakholiswa yena lusizi, uyavela ndulukunqanyulwa njengembali. Uyabaleka ungathi sisithunzi, akazahlala entlalweni inye. Phakathi kokudlokobomi sekufeni, siyawufuna usizo kubani na? Kuphela sifune kuwe Nkosi, oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi, Thixo obungcwele phezu kwembaliso, Nkosi enamandla onke, sindiso netarhu elikhulu, ngasilahlele entlungwini zokufa okungunaphakade. Wena Nkosi uyazazi iimfihlo zeentliziyo zethu, ngasifincela iindlebe zakho zofefe, sawuthandaza. Ze usinyamezele Nkosi ebungcwele phezu konke. Thixo ngusomandla, sindiso netarhu elikhulu, mgwebo ofaneleyo kunene, ungavumi basithi nangaziphi na iintlungu zokufa, siwe kuwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi. Nyaniso inkosi yethu Yesu Kristu yafa, yabuya yavuka. Kananjalo inkosi yethu Yesu Kristu saya kuphinda ize. Abanalo lokholo mabasenze isivumo salo njengabapostile. Ndiyakholwa kuThixo esonamandla onke, umdali wezulu nomhlaba. nakuYesu Kristu Nyana wakhe emnye. EyeNkosi yethu owakhawulwa nguMoya oyiNgcwele wazalwa yintombi uMariya weva ubunzima phantsi koPontiyosi Pilati wabethelwa wafa wangcwatywa wehlela eHadesi. Uthe ngomhla wesithathu wabuya ekufeni wenyuka waya ezulwini wahleli khona ngasekoyise namandla onke utafile kuna asekukhweba bahleliyo nabafileyo iyakholwa kuMoya oyiNgcwele ekulo lonke ilizwe nabubudlelane babangcwele kwesono nokuvuka komzimba phakade. Amen. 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 Thina imihla ngemihla kwenza mkhulu wena sihlala sibelesha egama lakho Thina imihla ngemihla wena sihlala sibethesha igama lakho kude kube ngunaphakade. Thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu sihlala siphilisha igama lakho kude kube ngunaphakade. Igama kaZet Mzumbazi. Bawo ezandleni zakho nanko umkhonzi wakho uWycliffe, nanko uZwelibanzi, ezandleni zakho nanko uTutuse uMdlane uNomdimba. Njengoba kuye kwakholeka kuThixo namandla onke, Wawubiza wemka apha phefumlo kabawethu uWycliffe Yako. Umzimba wakhe siwufakile emhlabeni, kungokunje ungumhlaba emhlabeni, kungokunje uba becremathiwe ngesitsho kakuhle uba uluthuthu ethuthwini, nyaniso uluthule ethulini. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba bonke abafela kuKristu bobuye bavuke bayibomini obungenakho kuphela ngayo iNkosi yethu uMsindisi wethu ozawuguqula lo mzimba onakele onje awenze ufane nomzimba wakhe onobungcwalisa ngako kusebenza kwakho kunamandla ukuzoyisa zonke izinto. Thi umpostile Yohane ndeva izwi liphuma ezulwini lathi kumbhala uthi banethamsanqa bafi abafela enkosini, uthabathela apha njengalomkhonzi utsho umoya ze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi siphathe ngetarhu, Bawethu osezulwini, malingcwaliswe igama lakho, bafike umkani bakho, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Siphe namhlanje sonka sethu semihla ngemihla, sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo. Ungasiyekeli ekulingweni, koko sisindise enkohlakalweni. Amene, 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 amene. Mandi nithandazele mandlane. Thixo nguyise wabo bonke abantu abasehlabathini, yiba nolusapho lakwaYako, yonwabisa iintliziyo zalo zaphukileyo, bancede babe nokholo lokumbona uba uya kwehleli kwelo khaya engekho ntsizi nasono khona. Tyebisa ngobukho bakho abalile lahleko bayifumeneyo, yiba kweli khaya lamandlane, yiba sentliziyweni zabo basikelele ngofefe lwakho, bathundeze kwizilingo zelihlabathi, baze bathi ngexesha elifanelekileyo besebusweni bakho. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. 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 Thixo nofefe ise wenkosi uYesu Kristu oluvuko nobubomi, athi okholwayo kuye aphile nokongathi ufile, nohlele ekholwa nguye angabhubhi ngonaphakade. Siyazigoba sikubongoza Bawo ukuba usivuse ekufeni sisono, sidle ubomi bobulungisa, ukuze siphumle kuwe emva kobomi, ukuze sithi kananjalo ngomhla wokugqibela xa bavukayo bonke abantu sifunyanwe sikholekile ebusweni bakho. Samkele lo thamsanqa liyakunikwa nguwe ngunyana wakho kubo bonke abathandekayo nababomyikayo, esithi izani nina nithanqisenqileyo nguBawo, nibudle ilifa ubukumkani enibulungiseleleyo kwasekusekweni komhlaba. Yenza oku Bawo nofefe, siyakuthandaza ngaye uYesu Kristu umthetheleli nomkhululi wethu. Amen. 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 Maluthi uxolo lukaThixo oluqhisile konke ukuqonda, zalise ingqiqo nemiphefumulo yenu ihlale kumazini nasekumthandeni uThixo uyise. Nyana noMoya oyiNgcwele. Sikananjalo ithamsanqa likaThixo loyise lonyana loMoya oyiNgcwele libe nani kusukela ngoku kuse kumaphasi emaphakadeni. Amen, amen. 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 Wanga uThixo onamandla anganithuthuzela, anithwale, anibumbe, anomeleze egameni likaThixo usenonyana noMoya oyiNgcwele. Amen.